Allar pegambor janabe Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrote Muaz ibne Jabalore Yamanor governor banai di birar. Allar pegambor lamattún añçi añçi zar, Hozrote Muazore gurar uore suwar gorí diyaró. Hozrote Muazore Allar pegambore hoódde, "Muaz, أخلص دينك يكفيك العمل القليل." Ó Muaz, tottú dinor hamore oinnáre urai gorá no foribó. Raite raibbar nomaz forat tá no foribó, dimmor ruza rakat tá no foribó. Foros san adai goijjó de óile, eklasor sáte añí Hóda razi goríballa olfo amol goilleyó, olfo ham goríleyó, tottú kafi ói zaibó. Eklas hoddúr beci boro ciz ze, Allah Rabbul Alamine añára beggúnore ulamaye keramor, fukahaye keramor mojlisot zaibar somot eklasor sáte zaibálla toufik dan goró. Fariyum né za báiyain? Bái o muhtaram buzurgo dosto, niyot ziyán, niyotor bútore ziyán bout báiyain dosto bout dhéle niyot asé. Kiyó hoódde than than cúndor mikká asé ekká fúni saigói. Kiyó hoódde durottu aiccé céhara saigói. Kiyó hoódde ibá mahfil kayem goijjé de ibá dustó añár bái, no zaile mottor cekayet goríbo. Cekayet tán fura bilaigói. Bout zone bout dhíla niyot loi mahfilot no aiyé. Héçe bútore manúic uwá bicí barik manúic, manúic uwá bicí bála manúic, manúic uwá kamiyab óiye de manúic ze bái aibár somot. Aijja moulovi sábor than saibálla zaidde no, moulovi sábor céhara saibálla zaidde no, Allah wahdahu la sharika lahu re razi óitto zaidde, en gorí niyot gorí aiccé de manúic uwá kamiyab. Hozrote Thanobí rahmatullah alaihi, zibá mujaddidul millat, zibá fokihul umma, Hozrote Thanobí rahmatullah alaihi, Acrof Ali Thanobí rahmatullah alaihi, ibá nizor kitabor mazé ekkán gótna lekédde. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi, zibá duniyar mazé bicí Allah wala buzurgo, ítara suhbotor mazé manúic zodi ekkána gorí boicce de óile, Allar banda ibáttún zibon balaibálla kafi ói zagói. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi nize fonná foredde zamana sástor fua asé de hé thaimot, aijjó olfo gorí boic óiye de, 10-12 bosór óiye de ziya. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi ek bole boro alemor mahfilor mazé, ek bole boro alemor mojlisor mazé zar. Hone zar de bái? No mate ó. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah. Onora añár hotá buzón né ze? Dec dháke asé, hotá boner né ze? Niki hotá no boner? Saiyó, ek tain no dóriba di. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi zati zati hoddúr zai bade bole, aró duwá manúic lot faiye sáñti boni giyói. Ela ek soforor mazé tinnúa manúic zadde óile bout dhoilla hotábattára no hoó ziya. Ó bái, tuñí hoçé zodde? Hóde añí folana zagar mazé uggúa boro buzurgo sáb asé, boro alem sáb asé, íbar suhbotor mazé zaidde. Toi ki hame zodde eçé? En hoiyé mottor Allar zate pake añáre gorib banaiye. Góror mazé hoiya beci hamani hom. En hoddúr manúic nái ziya. Male kolil, ayale kosir. Allar pegambore fana saiye, اللهم إني أعوذ بك من قلة المال وكثرة العيال. Ó Allah, añí tottú kama sair, tottú fana sair. Ó Allah, añáttun góror mazé hom mal ónottún, hoiya beci ónottún. Endilla ódun báiyain nái, biyan háile házainor sinta, házain no háile biyanor sinta ódun báiyain dukkór zibon gorér de asé. Allah taala rizik gore fora gorí de. Tin zon zadde héçe, ekzon zadde bole góror mazé thiañ foicá nái de. Óde íba bicí boro alem, íba bicí boro Allah ala buzurgo, híbar suhbotot zaibar ekká dua gorá dim. Allah Rabbul Alamine arekká tuáñgor banaibálla, góror mazé thiañ foicá beci dibálla. Óde mottor hami Allah loi modde bái hoto hona. Hotá buzó no táiyin de ze. Toi arekzone hoódde, Húda añí kiyólla zaidde hoi faro né? Híba bicí boro alem bóli hoór. Aijja íba waz goré de hotá ín fúniyum. Zibáye eçé golti hoó né sóiyi hoó, aijja forikká gorí saiyum. Hozorote Tanobi rahmatullah lekédde ze fosondida wakiya. Híbattún aziya hoi ekkán hotá sual goríyum, íba zodi boro alem ódde óile fottí hotáre juab di faribó. Eén hoi niyot gorí zadde ottór mazé Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi hoódde, "Ó bái, onora to ekzone ekkán ekkán goros boyan goríla, niyot boyan goríla. Añáttu onor ekkán niyot nái. Añí mottor zaite kiyólla hoi faro né? Íba Allah wala buzurgo, íba alem sáb, íba boro alem. Íbar aziya mojlisor mazé zai, suhbotor mazé zai. Aziya Allar zate pake añáre íbar suhbotor mazé bole óit fare, íbar suhbotor borkot añár uore foredde óile, Allar zate pake añáre uggwá Allah wala banai fare, Allah wala bonedde óile, Allah honnán loi razi óde, honnán naraz óde, yián foriso gorí no faijjum né." Ela tin zonor niyot howan óiye ze? Tin. Zar maháfolot goler goi uba. Mojlisor mazé manúic hújum, dinor cíkkot ókkol dedde thaimot mojlisor get bái goródde ottór mazé Hozorote Cék Abdul Kader Jilani gura fua fise fise, uitará boro duní zon age age samnottún añçe deri ze. Endilla maháfolot goródde ottór mazé e alem sáb íbaye dhak maredde, "Ó Allar bonda, folanar fua folana, tottú añár mojlisot boyan foribó." Keén hoódde ze? "Tottú añár mojlisor mazé boyan foribó, zai faribi. Allar zate pake tore góror mazé tuáñgor banati banati hottór banaibó hoi faron né?" Saiyó diya. Tor góror mazé cúna candi baade, dinar derham baade tor góror mazé kessú no táibo, tor góror mazé bekkún furaiya táibo. Thiañr foul uggwá no za, giyé né ze? Íbare hoódde, tottú añár maáfelor mazé boyan foribó, añár suhbotor mazé boyan foribó. Allar zate pake tor góror mazé cúna candi dinar derham furai dibo, tor tenge tenge bák háibo. Zai faribi, tui ze goros loi aiccós, goros furo giyói, goros zai faribi. Íba buz faiyé né ze ela? Ela zibáye alem sábore forikká goittó giyé, gom né hóraf forikká goittó giyé. No buzón né ki de? Sóiyi hotá ór né golti hotá ór, mazé mazé ono golti ór né? Insán hoilé to golti no óibo ze? Hámaká óibo né? Iín aziya zasai saitó giyé de. Allar bonda íbare duróttu dai hoódde, "Ó Allar bonda, tottú yó boyan foribó, tor foila sualor juab yián, dusra sualor juab yián, tesara sualor juab yián, tui zai faribi. Kintu ekkán hotá monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot iman nan hári loi félaibo." قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي زمان على الناس يفرون من العلماء والفقهاء فيبتليهم الله بثلاث بليات، أولى منها يرفع طعام البركة. Allar pegambor Muhammadur Rosulullah formadde, en ekkán zomana aibó, ze zomanar mazé decóitta báiyainde ulamaye keramore dekí no faribó, ulamaye keram óile dure dure táibo, moloi óile sukor hál boni óde zomanat Allar zate pake manúic inor matár uore bóle tinnan bodda bodda mosibot dibo. Mosibot howan dibo ze? Tinnan. Iín hone hoódde hotá, Allar pegambor janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ek lombor mazé يرفع طعام البركة. Mosibot dibo de matár mazé, héçe bútore foila cúruttún kúb foicá gorí hamaibo, fuain Australia, Malaysia, Saudi Arab dubai dibo. Dhála dhála thiañ ókkol dibo, kintu foicár mazé borkot no táibo. Bangala 1 lak thiañ dileyo ek mac hái no faribo. Iín pegambor hoói giyé de hotá asé. Mosibot ekkán bayan óiye ze. Dui lombor mosibot, يسلط الله سلطانا ظالما. Allar zate pake zalem bacca musallot gorí dibo. Ze zalem baccaye boror izzot no goribo, zoror rahám no goribo, kanun banai banai zulum goribo. No buzón niki de? تسلط کا معنی قانون بنا بنا کر ظلم کرنا۔ Ain banai banai aró zulum goríbo, murobbi falla ibá hoi izzot no goríbo, ibá rahamor kabel falla buli hoi raham no goríbo. Buzí faijjó né ze? Allah zalem bacca musallot gorí diyé né? No de? Diyan faiyé né musibot? Tin lombor musibot, يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Allar pegambor hoódde moloi diyé né bare de manúic, moloi aik uiththé uiththé aik tuwa de manúic, moloi hoile dure táa de manúic, molor mojlisor maze hóraf niyot loi táa de manúic inore Allar zate pake duniyattú zaibar somot imani doulot tana hári loi félaibo. Manúic ibáre hoódde, "Ó Allar banda, tottú ar mojlisot boiya no foribo, zai faribi. Tor foila sualor juab yián, dusra sualor juab yián, tesra sualor juab yián, zai faribi. Kintu monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot imani doulot tana hári loi félaibo." Dizonore diyan diyé né ze juab, zar zar moksod attú fura óiye né? Sual goitto gille sual faiyé né? Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire daki aró sinar maze bazale hoódde, "Ó Abdul Kader Jilani, gura fua, za, górot zai aró fonná daf gorí forgói. Allar zate pake tore hottór boro alem banaibo hoibar né, tor niyot bála de tolla. Ek din tui Bogdador mimboror maze boi, tolla mattún auliya keram ókkol táibo, boro boro alem ókkol táibo. Tui ek din fohór gorí ki hoi faribi hoibar né? قدمي هذا على ركاب كل أولياء. Añí Abdul Kaderor théng tuáñra auliya keram bekkúnor gordanor uore buli hoi faribi." Bái o muhtaram, buzurgo, dustó, e buzurgo sábe pecongói zendilla hoijje, ó zendilla, zibar thiañ larsi gorí duar lagin, Allar zate pake ibáre bóle tuáñgor banati banati hottór banai hoibar ze. Dinar derham, cúna candi, don doulot górot furaiya, bilot saile mocór za, góror za, kiyan haró zomin, folanar zomin. Yián haró market, folanar market, en nái de manúic hodún na? Endilla mamala ói giyói, buzurgo sábe za hoiye ta ói giyói. Ubar nam accíl de bóle Ibnu Sakka. Onora honíkottún sail óito mone hoile añí gótona ziyán boyan gorír, Hozorote Tanobi rahmatullah alaihir posondida wakiya tamam gótona yián. Allama Ibnu Sakka ibá boro elómdar accíl, ek motto bóle musolman decór torfóttun foreign minister. Bidec zade uzir uggúa nái de, zibáre uzire kharija hoó de falla. Ibá boni aró ek decór sofarot loi giyé de eçé, Herokla bacca derbor uore forikta ói, muhabbot ammade pagol ói aró Nasrani dormo kobul gorí félaiye, lasottún duniyattú zaibar somot Nasrani dormor uore mout óiye. Islam dormo hárai dile. Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire Allar zate pake hottór alem banaiye de, hottór kemota ola, hottór power ola, jinnate to dhoraito bóle. Ek din manúic uggúa aiyaré Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire bisar de, "Huzur, óne añárar decór maze beci boro alem, aijja baijja bekkún ónar hañsé duar lai, añár zerfua baba ratiya bildingor sódor uore uiththé de, eçé hoçé giyé goi, óne ekká dua goró na, zerfua baba átot aibálla." En hoói zettór maze foriyad goijjé. Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih manúic ibáre hoódde, "Tui aijja ratiya raitor 12tar somot zai Hayatul Hayawanor maze gótona yián lekí. Raitiya 12tar somot maze zai Bogdador ziyán boro koborostan asé, e koborostan maze ziyán balur dhel asé, balur dhelot zai boi tábi, eçé uggúa kundail dibi." Kundail hoile buijjó né ze? No buzó? Allar pegambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek din ecar nomazor baade elan goredde, "Hon sahabi asó, aijja añí jinnator bostir maze toblig goitto zaiyum." Hoçé zaibo de bolo? Jinnator bostir maze toblig goitto zaiyum, hon sahabi asó toiyar? Allar pegamboror fúañti Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu. Pegamboror fúañti zai aró foóñiccé goi. Allar pegambor hoódde, "Ó Abdullah, kundhail uggúa diba de," hoódde, "Ó Abdullah, kundhailor mazé boói tákis. E kundhailot zodi baáre neillodde óile, añí nobi Muhammadore tui loot no faibi." En hoi baade pegambore jinnator bostir mazé goille goi Allar nobi. Hoto hoctho goijjé diya. يا من لم يشبع من خبز الشعير، يا من اختار الحصير على السرير. Ratiya honó thaimor mazé gúm no zaito, ummoti, ummoti buli hoi. Insanottú jinnat kene hedayotor rastar mazé uçí faribó? Allar pegamborottú gór sára, bari sára. Ekkán pegambore mosjid bana goijjé de yián oddó meitta gudam. Ó fakka e dhebalor. Gór bani gúm zodde musolman báiyain ókkol. Allar pegambore Islam dormo cúru ódde mazé, بدا الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ. Islam dormo cúru óiye de gurbotir halotor mazé, gurbotir halot no óiye de. Allar pegambore nizor nofsor loi aró Taif ore dil goi, fattór mari lorai diye. Mokkar mazé táito no de, diye né ze? Diye? Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Ke saidor dewar di, hazu fatar sani di, mosjide nobowi bena goriya, dine Islam foilailo. Mokka wala nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Mokkattú nobi Modina gilo, dinor hotá buzai sailo. Modina wala muhabbot gori, pegamborore badisha banailo. Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Maijje né? Edún mari bade, edún dóri bade, bái o muhtaram buzurg dustó, pegambore dormo nei dile. No mate wa? Diye né? Onora ki wazot no mate niki ze manúc? Ora fisóttu no zurot dai di kilo, no mate de zuriba. Allar pegambore ratiya gúm gil né hona? Kene jinnator toboligot kene hoçé ó bái? Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, Allar pegambor duniyattú zaiba de hoódde, "Ó baf, e duniyar mazé fet bóri bát no háile, suk bóri gúm no dili, nizor bicanar mazé honodin háiyare cúndor gori no felos, raitor dui bák gile mottor gúmottú uçí zati goi de, edún hoctho goríli." Hone hoódde ze? Hozorote Fatema. E Allar pegambor ratiya góttu neeli Hozorote Abdullah ibne Masudore loiyar. Kundhailor hotá buzai diyé, onorare ekkán olla ekkán lagei diyé hotá. E kundhailor mazé boi táibi, ó Abdullah. Zodi e kundhailottún baáre óitte óile tui añáre loot no faibi. Añáre loot no faibi, kundhailottún baáre óitte óile añáre loot faibi no. En hoi bade bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegambor ódor jinnator bostir mazé zai, ó báiyain ókkol, tokrir gori agi goi. Hozorot Abdullah ye hoódde ratiyar thaimor mazé, ratiyar cómor mazé jinnator boro boro dhai bani aró pegamboror suhbotot zade añí suke dekíya. Elaiyó hoódde Hozorot Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alai. Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaiye manúic ibáre hoódde Bogdador boro koborstanot zai kundhail dibi. Kundhail di bade eçe boibi de, "Bismillahi ala niyate Abdul Kader Jilani." En hoi bade boibi buli hoi. Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaire bisar diye mottor torika dahái diye. Manúic ibá zai aró zettar mazé kundhailot boi giyói, jinnator bóle dhai bani bani zar, cókol bodoli bodoli. Etunor mazé lasut zar dottor mazé, honnó zar hoiba no bóle ze, jinnator zibá boro badisha asé, de zar dottor mazé. Ei, eçé ekká insán uggúa boi roiyé, en hoi fusarle mottor, añáre Hozorote Cék Abdul Kader Jilani di beçai diya. En hoi mottor bóle gurattú lamiyare meçi ma boi bade hoódde, onore kiyólla di beçai de, hoódde añár der fua uggúa ratiya cóñçottú logi goi, ibáre tuaite di beçai diya. Etunor mazé hoódde, ibá hon biyadobe biyadobi goijjé de. Adiya Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alair bostir mazé ai biyadobi goijjé de, ítare dóri angói buli hoi, dóri aner dottor mazé saádde, maiyafua adot asé, maiyafua bace hári loi aró, ítar goddana mari di aró, zadder batare di bilaiye. Ekka ekka dami boinne de, beci dami boinne de. Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, ó buzurgo sábe za hoiyé ta keén gorí ósoya. Arek din bóle Bogdador mimbor mazé boi waz nosiyot goródde ottór mazé waz goitte goitte átikka kini ligi goi, قدمي هذا على رقاب كل أولياء. Añí Abdul Kaderor théng tuáñra auliya keram bekkúnor gordanor uore. Héen hoiyé mottor Bogdador zedún auliya keram ókkol asé bekkún zar zar hanit, ó Abdul Kader, aijja tuáñr théng añárar gordanor uore no, matár uore di faribá. Aijja tuáñr suhbotor mazé boi añárar Allar zate pake kolbore berai di, tuñí aijja théng gordanor uore ká di, matár uore di faribá. E fozilot, e kabiliyot kiyór zoriya faiyé de bái? Ulamaye keramor mojlisot zaibar mazé niyotore bála gorí giyé de wa. Kiyór? Niyotore bála gorí giyé de, ekhlasor sáte giyé de tolla. Allah razi ó de, Allah naraz ó de, hotá cíkim bóli giyé de tolla. Allar zate pake Abdul Kader Jilanire zodi dami bani faijjé de óile, onor dai zodi aijja ulamaye keramor mahfilot zaibar mazé niyotore bála gorí aiccé de óile, aijja kessú cíki aró de banda amol goijjum en gorí gorí aiccé de óile, Allar zate pake onor dai yó dami bani no faribó né? Faribó né? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore niyotore fit gorí, olfo gorí ze kessú cíki aró nizor zibonore bála goríballa toufik dan gorouk. Hotá buzonot aiccé né zala? Onoráre kessú niyot tiyot bála goríballa hoiyí di zuwa. Edún duk gorí, hoctó gorí, terfalor mazé boi, goromor thaim gorom. Ehón to maincór cítor thaim óileyo, endilla zaba zaibba boiyar mazé gaa mazé gorom aái zagói. Hoctó gorí gorom mazé kessú sára gilé, ó bái, rait bór zai mari dulat tola no táile mas loi zai faribó no ze? Rait bór waz fúni aró zodi ekhlas sára fúinne de óile sóab loi zai faribó no ze? Etolla onoráre ekká niyot tán bála gorí no faribó bái? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore ekhlasor sáte fúniballa toufik dan gorouk. Ekká lora sora no gorí bái, añí hodún lori rikká gorí, añáttu tebbe bála no lage. En cúndor no óibo, onora mahfilot aiccó de óile bála gorí boiyó, na ar huzur añárattú onor mahfilot mazé hotá fúnte mone goillé onora zogói, onora 10 minit zaiballa cómoi diya giyé, híyar fore añí abar waz gorí. Keén hoó onora? Zaibo de bái, en táile onora zogói. Kuran hádisor behétarami Allah bordac no goré. Edin nani kitab mazé ecáror forolla tabbe fojor azan diyé de. Aijja Kurani mahfilor mazé 2 gónta, 3 gónta cómoi zodi kurbani gorí no fari hoilé, huzure ehón hoi giyé mane añára hon musolman óilam de. Faribó né de incállah? Niki onorare zaibálla 10 minit cómoi dile behétor óibo, niki onora etminanor sáte boi táiba? Keén hoó bái fisór gun? Macállah, Allah boi táibálla toufik dan gorouk. Waz gorí anda aijja duiyán hotá loi waz céc. Allah zominor mazé insán banaiyé, jinnat banaiyé. Insánor bútore, jinnator bútore maiyaiyó banaiyé, morotó banaiyé. Banaiyé né ze? Allattún bananor ekkán uddecco, haron asé ki nái? Kiyólla banaiyé de maiyafua? Morotfua kiyólla banaiyé de? Maiyafuar ham ki, morotfuar ham ki? Asé ki nái ze? Asé né ze? Abar banai baade maiyafua morotfua milai diyé, dibare cami istiri buli hoó, miya bibi buli hoó, añárar Ruáingga bacár mazé añárar kule beça beçi buli hoó. Hotá buzonot aiyér né ze? Zur milai diyé, maiyafua uggúa, morotfua uggúa. Diyé né ze bái? Maiyafua íbattún morotfua íbar hotá keén gorí mana foribó de, hoddúr mana foribó de? Maiyafua íbare nizor hócomottún, cámittún hon torika loi aró sola foribó de, kessú mosola fúnibálla onora toiyar asó né? Keén hoó? Dec nosto ói zargói. Ki Bangladec, ki Borma, ki Arkan. Ze cizore ziyán mazé rakíto hoiyé, yían no rakíle yíanore zulum buli hoó. Yíanore ki hoó ze? Zulum. Ziyánore ziyát raká foré, yíat no rakíle yíanore ki hoó? Zulum buli hoó. Hoó ki no hoó ze? Zulum hoibó né ze? Onorar MP sáb Abdur Rahman Bodire Niki aile siyar diba, niki terfalot búa goraiba? Siyar diya no foribo? Foribo né? Kiyá iba MP de elakar, iba elakar neta de hétolla ki diya foredde? Ibare zodi siyar no diyaró zodi adiya kursit no búa gorai, terfalot búa goraile zulum óibo ki no óibo? Óibo na de, zare ziyán mazé Allah Rabbul Alamine eribálla hoiye tare yían no erile ki óibo? Ki óibo? Zulum óibo. Allar Kurane formadde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allah hoódde maiyafua górot boi tak, górot boi tak, górot boi tak. Jahiliyate ular mazé, maiyafuain ókkol galar mazé sona hát dholi, uçar mazé lipstik dholi aró, óine ze nizor sotor dahái dahái markete markete, bazare bazare, bile bile duitto de engori no duris. Hoiyé ki no hoó ze? Kurane hoiyé né? Tóile maiyafuare Robbul Alaminor Kurane ki buzáito saádde? E maiyafuare Allah banaiyé de gór bútore boi táiballa. Óine ze? No né ki de? Arek ayat hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Allah Robbul Alamin morottuare maiyafuarottún lidar banaiyé, soddar banaiyé. E soddaror hotá faratiyattún mana foribó né? Ciyarmenor hotá óbai mana foribó né? No foribó? MP-r hotá elakar maincóttun mana foribó né? Maiyafualla nizor cami ódiba MP. Decor netar dendilla hotá mana fore, maiyafuattú camir hotá mana foribó, no manile maiyafua íbaye camire zulum gorer buli hoó zaibo ki no zaibo? Diyan hotá loi aró añár mahfil céc ze. Faribá no bái? Hotá hoban hoiyum de mottor diyan. Tóile ekkán ekkán cúru gorí. Allah Kurane Pakor mazé formadde, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض." Allah hoódde maiyarottún morotore añí kemota ola banaiyí, soddar banaiyí. Hoór ki no hoór ze bái? E maiyafuattún nizor camiye zeén hoó eén sola foribó. Toi camiye zodi nizor bibire alga morottua loi hóraf ham goríbo, héen goillé sola foribó de né ze? Na, Allar hókum nobir torika baade zodi hono zodi hotá hoiyé de óile, hono ham goitté hoiyé de óile, maiyafuattún mani za foribó. Ela maner né ze añárar decór, onorar decór gune maner né? Ó na. Hás gorí ó maiyafuaindor gudda bari hoilé buzó né ze? Ó maiyafuaindottún pawar gaar mazé bicí agiyé goi. Ó maiyafuaindottún gaar mazé sorof corbi bicí agiyé goi. Ó maiyafuaindottún gaa coril bicí mothó óigiyé goi. Ze maiyafuaindore camiye eriyaró hoçé giyé goi, musafirit giyé goi. Ógiyé ki no ógiyé ze? Onorar ikkar hálot to hoói no fari, añárar héçe cóte 90 zon cami sára ógiyé goi. Ógiyé ki no ógiyé ze? Zettót mazé cami sára ógiyé goi. Ó bái, onorar hé kule mondar kela hodin asé né? Onora buzíba no hodin mondar kela tela hoilé. Te mondar kelar mazé moilla uggúa táa fore né? Moilla hodin ze? E moilla no táile mondar kela óibo né? No mate wa? Gór geresti goríbar mazé femili membor uggúa táa fore, zibar nam óilde zamai cami. Zendilla mondar kelar mazé ki no táile, moilla no táile kela cúndor no, kela foriskar no. Nizor góror mazé, bái o muhtaram buzurgo dosto, nizor cami no táile gór iyanor zibon zabon foriskar no. Óibo né ze? Zendilla mondar kelar mazé moillar hotá sabe no manile kela foriskar no. Ela yó góror zibon mazé, femili zibon góror mazé nizor camir hotá zodi nizor istiri zodi no mane de óile gór iyanor háir borkot táito no, gór iyanor Allar rahmot aito no. Aibo na Allar rahmot? Aibo na, mane hom buli aibo bái? Aibar asé né, aibar zuwa asé né? Allah Rabbul Alamin añárar decór maiya ólore ekka buzíballa toufik dan gorouk. Amin. Bái o muhtaram buzurgo dosto, Allah ye Kuranor mazé ki hoiyé de? Maiyafuare ki banaiyé hoiyé? Matahati banaiyé. Maiyafuare pablik banaiyé, morotfuare soddar banaiyé. Maiyafua ibattún morotfuar hotá mana foribo, nizor camir hotá mana foribo. Añár maa boinain de fúnan no hozani. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat hádise pakor mazé rewayot. Maiyafua uggúa nizor báiyoré di beçadde, foroton nizor báiye aiyaré bóinoré hóbor zanadde, "Ó añár boro bóin, afá hoódir ze eçé, añáre héçe bu hoó." Bóinoré hoódde, "Añár abbazan adiya bicán loi aró lattó giyói. Añár baf moribálla uttor doinna eçé giyói. Añár baba zodi mori gile no dekíbo, toré ekká saito saito hoiyé." Etún mazé bóine hoódde, "Ó tui, añárar gune ene duñr dibo ki no dibo?" Dibo na? Ki añára de fanaiya bolot. Fanaiya bolot hoilé buzó no ze. Fanaiya bolot hoilé buzó no, baira der maicca botti. Dan diyaró 30 ari, 40 ari, 50 ari diyaró dun goru no fana. Fana ne ze. Goru híbare ze fanaiye tattú ze mone no gorer. Tar gún sói baade ar ek giróssor dui ek gata addo sói der. Kiyá, ki loi giyé de? 40 ari di, 50 ari di fanai de tolla. Elaiyó nai fanaiya bolot. Onoiyó, kiyá huzur, onekká bolot dhakor, Allah bolot tor hóraf ói za añáre kiyá? Ono tai zodi morottu ói aró adiya besa kina óidde óile, gulamoré na bazaror mazé, marketor mazé besa kina goré, gulam hoiyé agor zomanat hono accíl. E bolti goru na Bormar e kotón cáfor diya jeçí bái tuli bolti goru na besa kina goré, goré na ze? No goré? Adiya morottu ainke besa kina, ó morottuar baf, tufi tafi musolman, gofe zofe dormo tan, elom sára no sinodde musolmani kiyór nam. Adiya zainor mazé dari rakí duk gorí filaila. Tikka uggúa dila de hansabar gurat anila. No buzón né ki de? Gura ale Punjabi jubba forila. Adiya nizor fuare goru bese ben, marketor mazé 25 lak tiya, Bangala tiya, 5 lak tiya, 10 lak tiya di kiyólla besila? Hon dormoye, hon córiyote Bangladecor hono aleme jaiz di faribó né morottuaindóre besa kina goríballa? No mate wa? Bangladecor mufti óle, Bormar Arkanor mufti óle hono jaiz di faribó né? Hona, no mate wa? Morottuare besa kina goríballa faribó né? Tóile bái adiya zendilla der maicca goru na fana, adiya morottuare fanar ki no fanar? Fanar né de? E fanor dai zodi fanaiya bolot boni giyói de óile, adiya beçi, tuáñr hotá manani aibó né, añár hotá manani aibó né, onor hotá manani aibó né? Etolla babottú biyaram óiye, ocúke óile mottor nizor cámir ejazot to sai no táibo, duñr dibo. No duñr zela, kiyá kini loi de cámi? Ela itattú yó manai za forer. Hattú zare 5 lak tiya di babe baiccé. Giwa asóror zuhuror nomaz dua fori aró. Makkudara ki ham aiccé de hozani zani en goile. Ó, añáttu uggúa fua asé nuwa, fuar logga bou só lage ri balla, ke saito aiccé de. Saito goille goi, toi, añáttu tuáñr fua marana hodún óibo de, háttula ani diyo na. Ente hoi aró na loiye, añár fuare ki diba de? Ere yián ekkán asé fere tán hoi niki de? Asé na bái? Añár fuare ki diba na, ó diba bilkul haram. Bái o muhtaram buzurg dosto, tuáñr fuare ki diba ne fusár loile, tuáñr fuar damman felai dila. Bái o muhtaram buzurg dosto, e maiyafuain, tuáñr zodi fuare sabor mari liyo, ejazot sára góttu bair ói liyo, tuáñr fuattún bordac gorí za no foribo né? Ekzonottú bóle endilla kuthá haçi dekíle beci cúndor lage ya, beci cúndor no lage ya? Añár báiye Allar rahmot, Allah ibáre toufik diye, hondilla rong mari aró bilding bainné ki no bane ze? Bainné. Aggúa maincóttun kuthá dekíle bóle cúk façi, uiththó sa cúk façi óile buzón na de. Sukóttu faní aiye, en ekkán bilding hoótte faiyum de buli hoi aró ekkán goijjé. Mottaro bouwore aiyaré hoódde, "Ó bou, tuáñr cámir ekká hoiyó na, añáre ekká oçá hottú ekkán háñc óile dibálla, háñc hoilé buijjó na ze? Oçá hottú ekkán háñc namai óile aññí tái fari fán, ekká tuáñr cámire hoiyó na." Ó de, "Accá, thík asé, añáttu eçé duwá uggúa fua asó, iín fonnát zagói, eçé honnúa asó, ó bou, iín tái badi." Horoinga bera hoilé onora buzí faro na ze? Horoinga bera banai aró bildingor hañsattún háñc ekkán lamai. Besara cáfottiya zibon gorédde. Gudá hañçir mazé meçi teçi haçi ar meçi tilla de. Ar raitor biyane 7tar agottú raitta diri ziya. Ite meçe aiththó giyé goi, dinor 12ta ye kúb búk laiggé de, ottór mazé meçe añçi górot aiccí. Hoçé aiccí de zan? Meçe añçi górot aiccí de, ottór mazé tar bibiye tare muúntu aní hána bani diyé goi de, ottór mazé e bildingor girosor zer fua uggúa ye zai tar fator muúntu faikána goijjé de, beleçe beçe gorí felaiyé. Itattú ekka buccó uçíbo na? Dinbór duk gorí aiccí, aró bát diyé dhail di. Ki diyé de? Dhail di aró bát diyé de óile, fára mosura muúntu maki diyé de óile. Duk gorí aiccí de óile, fator muúntu zodi faikána goijjé de óile, ekka ekka dur laibo né, beci dur laibo? Hei, ekka bari yó. Gura fuaindór gaçe fare no ze. Tar mazé gura fuare zai geçá maijjé, fua hána cúru goijjé, ki ki sar. Ma dóri de hoódde, añár fuare kiyólla maijjós? No bú, tuáñr fua zon añár fator muúntu faikána goijjé diya. Etún ammá de hoódde kuthani, ó folana biyakkóilla, tottú zodi kuthar háñc fora maile, kuthani ziye tar fatot no, tar fator muúntu no, fatot bari gele bordac gorá no foribo né? Foribo né de bordac gorá? Kiyá, ki fora maigge de? Kuthar háñc fora maigge, kutha fora maigge no ba? Ki óile loiye de? Uitar tuañ gore bekkún hábilai tomar cil no ba, masla gore loiye. Itare zer fuaye tuáñre duwa gua sabor maille yó tuáñttu bordac gorá no foribo né? Tuáñre de tuáñr baf besi filaiye. Abai fanaiya goru híbare, itar hono góror goru né? Ita ailla suále baijje fit lal gorí filaibo. Kiyá itattú kini loi duwa? Elai bái o muhtaram buzurg dustó, onorot do añára de maiyafuaye kini loi filaiye. E maiyafuattún góttu bair óite yó ejazot no lage, onor biyadobi goitte corom no lage, etolla maiyafuainor biyadobi diya. Keén nekkar maiyafua buli só maiyafua. Zettór mazé baf biyarim óiye buli hoi, báiye aró nizor boro boinore zettór mazé hóbor diye. Etún mazé boro boine hoódde, tui a, tor bodda góttu baire baiccá mazé, tor dulabái góttu baire baiccá mazé. Sofor zaibar mazé arekkán hotá ói giyé goi, e góttun bar kule kodom no maitto, e biçattún. Ar tor boddaye mana goijjé de hotá, keéngorí manitam, báñgitam. Tó buzón né ki de? En hoiya mottor hoódde báiya, jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot za, zai baade fusár loi, añí ekka añár bafore saáite zaibar zonno ekka fusár loi goicé na. Hén hoiye mottor báiye zai pegamborottú fusár lor, ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añár boro boin ziba asé, ibare bóle cámi mana goijjé, góttu baire baiccá. One mikká kodom no maribálla, one ekka faro na só na, añár boinore ekka ejazot dibálla, añár bafore ekka saáite zaibálla. Ene hoiye mottor pegambor hoódde, maiyafua íba zodi nekkar boni táito mone hoódde óile, nekkar zodi leshti mazé táito mone hoódde óile, e maiyafuare góror mazé táito hoógoi, góttu bair no óito hoiyó. Ó maa boin ókkol, fúno. Ene hoi baade bái o muhtaram buzurg dustó, tar foddin zai aró hóbor hoór goi de, ó añár boro boin, abbajan entekal ói giyé goi, tuáñre ela óile ekka zaito hoiyé. Ene hoór mottor boine hoódde, añí zai faittam no, zai faittam no, pegamborottú fusár loi goiya. Allar pegamborottú ettór mazé fusár loito giyé, pegambore hoódde, cámiye zodi ejazot no dói de óile añí zaito hoi faittam no. Bái o muhtaram, maiya buzurg dustó, maiyafuaye hoódde, pegambore zodi añáre ejazot no dói de óile, añí cámir hotáre félai faittam no, añí bafor mora musaitam no. Maiyafua nizor górot mazé, barir mazé rói giyé goi, óra ottún nizor bafore koboror mazé dofon gorí. Tóile cámi ólor hók ekka ekka asé né beci asé? Asé né ze? Etolla Allar pegambor jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman diya, "أيما امرأة دعت زوجته فلتأته وإن كانت على التنور." Honó uggwá maiyafuare nizor cámiye nizor zodi bibire dhaikké de óile pegambor hoódde, tui hámakai kiyólla dhaikké sa? "وإن كانت على التنور", tui zodi ó háñsor mazé ruthi banodde óile, no buzón né ki de? Óre zodi ruthi banodde óile, hána fagodde óile, ó tondulor dhaka óiyodde óile, ekka dóri ai. Nizor cámiye keén hoódde sa, ela añárar gún beçiyain beci gom no nize. E ar luça hoçé, bandar duare hoódde nize, longi hoçé, thoni mazé. Thúpe sóçe dhular mazé. Nekkar maiyafua yián hoi fari mone hoó. Dúri aibá de agottún cámire dahái diya no, dahái diyar hotá bad de, tottú dúri ana foribó né? Ibá tor murubbi no ni? Allar pegambor hoódde dúri ai, tor cámi tore dhaikké de óile, tui zodi thon dhular mazé óiye de óile. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cíkka di giyé né ze? No de. Hozorot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu boro sahabi. E Abu Zar Gefari raitor 4 gua baze bóle nizor bibi bóle tahajjud foitto uiththé. Tahajjudor nomaz foile buzi faro de no nize. E Abu Zar Gefarir bibi nekkar maiyafua tahajjudor nomaz foitto uiththé thaimor mazé nizor cámi o maiyafua Abu Zar Gefari hoódde, añár adoijja bibi, ekka dhaki aiyó na, añáttu tuáñlla ekka zorurot asé. Bibi hoódde, añár cámi tahajjudor thaim ói giyói, añí tahajjud nomaz foitto tíai giyói. Ehón zodi onor dhaki aiyé de óile tahajjud nomaz san añáttun zaibou goi, one ekka añáre maf gorí do na. Héen zettót mazé hoiyé, Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ki mamala foriso? Edin ettefakon Abu Zar Gefari bibi edin amma entekal óiya. Allar pegambore Hozorot Abu Zar Gefarir bibire koboror mazé dofon diba de, meçi teçi zabai diba de, hoódde, Abu Zar Gefari, tuáñr bibi góror mazé zibon zabon keén accíl añáre ekka hoó na. Ya Rosulullah, bicí nekkar maiyafua, ruza rakóinna, tahajjudor nomaz foróinna accíl. Allar pegambor hoódde, no, tuáñr bibi tuáñr naformani goijjé de óibo ya. Tuáñr bibir koboror mazé azabor, azabor, tui añáre ekka hók hotá hoó na. Ettór mazé hoódde, ya Rosulullah, aziya raitor 4ta bazer de thaimor mazé añár bibire añí milmilap goitto dhaikkílam, añár bibi añáre mouka no de, añár dilor mazé duk aiccé. Etolla óit fare Allar zate pake yiánor zoriya añár bibir koboror mazé azab de Allah. Allar pegambor hoódde, thík hoiyós, thík hoiyós. Aziya tuáñr bibir koboror mazé azab de, kiyólla hoi faro né, tui tuáñr bibir boro ocánti óiye de Allah. Tóile cámir hók ekka ekka asé né bicí asé? Ela cámir hók añárar decór mazé maner né? Maner né, ó bái? Ó maiyafua, no manor eri. Ó ma, entún bondorottún añára yó boto zai di, Bormar jaáñs eri zuwa. Ikkáttú hontú aiyé de hísen, ere ki zinzira zade né ki ze? Ere ki goré de hozani ze? Ó babbái. Bolti gorur dóil, Bormar enken boli boli mela bain asé Bangladecót. Bormar bolti gori gori de aijja, aijja sanat de balla ikka, ikka doinor ikkattún. Aijja sudur goi Allar rahmot, in ikkattú aiyé de ki ze, tor mikkar ikkattún. Ar tor naippa Allattú fana mago goi. Tor ar kual fari giyé goi. In maiyafuain aiccé de na, in ki aiccé de? Azab aiccé de. In Allar mazé azabor cókolore maiyafuar ki banai diyé de? Cókol banai diyé de. Allah zominor mazé busal tuan gono gono dedde inor zoriya. Solor ki no solor zotti sari. Inor ma baf nai? Asé né ma baf? Bái nai? Asé né? Markete markete duñredde, bazare bazare duñredde, nizor cámi nai. Ó cámittú golla dóile cámi itare doiyus buli hoó, itare ki hoó ze? Zar boine aziya endilla córiyotor biruddé ham goredde, zar bibi biruddé ham goredde. Nizor baf tai aró sai tai faijje dóile, nizor bái tai aró sai tai faijje dóile, nizor cámi tai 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 faijje dóile, Allar pegambor de tare doiyus, doiyus Allah, Allar pegambor formatte Allah Rabbul Alamin jonnotore haram gori félaiye. Ki hoór bolo de? Sóiyi hádis ammare bái, "Salasatun qad harramallahu alaihimul jannah." Tin kisim maincólla Allah Rabbul Alamine jonnotore haram gori félaiye. Ki hoór de? Jonnotore haram gori félaiye ek kisim óilde nizor ma bafor naformainna fuainna zuwa, hítalla jonnot haram. Dui lombor mazé córabor adi boni giyói de, córabor dhul boni giyói de, talla jonnot haram. Tin lombor mazé nizor ma boine córiyotor biruddé goredde, dec toba goredde, ottisari goredde, in deki bade sai tai baje tare hoóde doiyus, doiyus ólla jonnot haram. Aziya buzódde, añí mosjidor mazé cukkurbare jumar hále kul mosjide no kula. Zorbar Ica zodi hoile mosjid táke ekela. Musolman ókkol aziya mosjid bani aró agor hátaror mazé nomaz foille no óibo. Kal kiyamotor maçot Allah Rabbul Alamin dhaki aró fusár loibo, "Ó folanar fua folana, duniyar maze ki ki gorí aiccós?" Allah taiyot foijjíl. Allah, tin cilla gilum, Rabbul Alamin moulovi sáb boinnílum, waz goijjílum. Allah hoibo de, "Aijja tor waze tore haz dito no, tor jubbaye tore basaito no, tor tin cilla jamaate tore basaito no. Tolla aijja nalic goijjé, añí Allar kuçor maze, tor boine tolla nalic goijjé, tor babe tolla nalic goijjé, tor maye tolla nalic goijjé. Rabbul Alamin añár góror maze añár boro bái tái bade, añár cámi tái bade, añár baf tái bade, añí endilla ottasari goijjílam de, añí uggwá akol sára maiyafua, ítara añáre no kiyá ruke, agottú bisar gán gor." Haçi bone ze, añár tahajjude, añár waze añáre haz dibo né, añár mullagiriye añáre haz dibo né, haz dito no, haz dito no. Rabbul Alaminor muúntu honíke basi faitto no. Ó baázi ókkol, ítara aijja thúri saiyedde no, thenna bor lakar maze azab óraiyedde, uttúr mikkattú Allar zate pake azab di beçadde. Zeto rait héto ken thaith dec yíanot, Sittang cóor ekka gile. Zeto rait no buzó. Eto thaith hoile buzón né ze? Here mohila, mohila bole iba, mohila hoó de balla, age toinna. Añí hoóde mohilar maana ki hoó zani, mohila ekkán neilla. Maidam hoó, ere arekkán neille maidam. Ki lagedde sóna? Eto dhoilla ken hotá, zeto duniya furanor, zissa zar, héto hotá ye bec neeler, kiyé mohila hoó, kiyé ki hoó, maidam hoó, idún ken hotá zane baázi ó. Allah Rabbul Alamin, Allah añárar azab inottún basibálla toufik dan gorouk. Ó Allah, in dekíle duniyar maze Allah duniyare báfi libo, duniya báibar thaim agi. Ó musolmanor maa boin ókkol, موت ہے سب کو موجود من چھڑانے کے لیے، تم اپنا فکر کرو دن بچانے کے لیے۔ موت جس دن آئے گی ہم تمہارے سامنے، پھر تجھے مہلت نہ دے گا لب ہلانے کے لیے۔ Cuñçi laribálla ducmon dibo. Ekká gaar mazé noiya hór asé, kúli tuli ekká dola hór fina mana hoilói. Cómon dibo, dibo né ze? Hozorote Isa alaihissalatu wassalam nizor maa loi aró murar uore uiththíl goi, onora gótona fúinno de óit fare. Nizor maa loi murar mazé, zibode zolor mazé giyé goi de ottót mazé Hozorote Adar alaihissalatu wassalam ai foóñiccé goi. Ai aró, "Assalamu alaiki ya Moriyom." Hozorote Moriyom dinbór ruza raikké, raitbór tahajjudor nomaz foijjé de maiyafua. Asóror fore mosollar mazé boi zikir askar gorédde ottót mazé maa boin ókkol. Azraile baade salam dóttor mazé diyé. Hozorote Moriyome bissá beri saádde, dhor lagedde, cókol ola manúic uggúa dekír. Ó bái, one hon manúic óila? Ódore dekí aró añár holiza gurgurar, añárttún beci dhor dhor lager, one hon óila? Etún mazé bái ó muhtaram buzurg dustó, Hozorot Azrail hoódde, "Ó Moriyom, añí honna hoi faron né, añí fuain yetim banoinna, bibir ari banoinna." No sinos falla, etún mazé Hozorot Azrail hoódde, "Ó Azrail, duniyar mazé cámi yó nai, baf nai, maa yó nai. Allah hanile añí moridde óile hanoiya nai, añí gile toiya nai. Uaicca taile bát doiya nai, añí dinbór ruza raikkí de maiya, raitbór tahajjud foijjí de maiyafua. Añí hadinna eftar goríballa, añár hoillar thukurar fúte eftari tuaito ki, eftari tuaito ki. Añáre ekká cómot do na, añár fuaba ekká diyór hotá hoibálla, añár fuaba ekká ziyañtar ador ma hotá hoibálla, añáre ekká cómot do na." Etún mazé Azrail hoódde, "Ó Moriyom, tuáñre cómot ditam no, cómot ditam no, thaim ai foóñiccé goi. Hámaká tuáñr ruh kobos gora foribó" buli hoi, Hozorote Moriyomore ruh kobos gorí mosollat félai giyói. Hadinna fua zolottún ki faibo, eçé sabangur hoçé faibo, asé né ze eçé? Eçé fagaiya sona, zal fiyañzu hoçé faibo, nizor fua gasór fata uta loi. Nizor maa Allah eftarir thaim mazé de ottót mazé, nizor maa mosollar mazé foijjé, maa boin ókkol, fuaye buijjé de mamma óran óiye, góror mazé ekká gúm giyé de falla. Dahái no de raitta tamam nisfu ói giyé goi. Allar nekkar banda ókkol tahajjud foribálla uiththé de ottót mazé, ar nizor adoijja fute cítantu boi hoódde, "Assalamu alaiki ya ummahu." قد هجم الليل وأفطر الصائم ووقف العابدون فما بالك لا تقومين إلى عبادة الرحمن. السلام عليك يا أماه. Ó ma, tuáñr uore salam ók. قد هجم الليل, rait andár ói giyói. وأفطر الصائم, ruzadar ókkole iftar gorí félaiye. ووقف العابدون, ebadot goróinna ókkol mosollar mazé tíya giyói. فما بالك لا تقومين إلى عبادة الرحمن. Ó ma, rait andár ói baade, ruzadar ókkole iftar gorí baade, ó ma, ebadot guzar ókkole ebadotolla tíyai baade, tuáñttu ki, tuñí hoçé giyói, ó ma, ekka uçó na. Ettunor mazé maye hoódde, ettunor mazé Allah Rabbul Alamine hoódde, ó Isa pegambor, tuáñr mar ruh kobos ói giyói, tuáñr mar ruh kobos ói giyói, tuáñr mare dofon gorí félaiyo goi. Ó Cáfoddiyan nekkar nekkar maiyafuain ól, aijja marketot zaiyóre zibon kiyólla céc gorí felor. Marketot zaiyóre nomaz foribálla cómoi óre for, zuhur asor تو بچھڑ گیا، مغرب تو یاد نہیں، عشاء میں سو گیا، فجر بھی اٹھا میں نہیں۔ ظہر عصر تو بچھڑ گیا، مغرب تو یاد نہیں، عشاء کو سو گیا، فجر کو اٹھا بھی نہیں۔ Aijja zuhuror nomaz, asóror nomaz gobot félai dila, mogoribor hái andár age age marketot gila, raitor baade ele ecár nomazor no fori gúm gila, fuañitte no uçí 8 baze uçíla. Ó maiyafua, tuáñttu hámaka koborot zon foribo no. كم من قبر محفور وصاحبه بالسرور مشغول، وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم في ليلة القدر. Lailatul Kodoror mazé hon maiyafuar ruh kobos goríballa Azrail esthi diyé de hoi no farom. Ó musolmanor maa báiyain ókkol, duniyai añáráttu zon foribo. Tái faijjó né ze, یا تو جہان ہما بے وفا فنا را طلب کن کہ آخر فنا۔ Jahangir badcá, yáto Alomgir badcá, nizor ofisottu nami aibar cómot bóle tinnó bibir bilding accíl. Hoó bibir ze? Tinnó bibir bilding accíl de, uggúa Jahan Begom, ar uggúa Hayat Begom, ar uggúa Fana Begom. Ho Begom accíl? Duniyar mazé bout dhilla begom nái, bout dhilla banu yó asé. Haiya banu, maiya banu, doiya banu, aca banu. Asé ki nái ze? Hayat Begom, Jahan Begom, Fana Begom. Haiya banu, maiya banu, doiya banu, aca banu, bekkún giyói bóle. Haiya banu hoilé haiya corom, maiya banu hoilé ador doiya, doiya banu hoilé doiya ar yó de, bekkún giyé goi, aca banu roi giyé goi, ó maa báiyain, ek banu roi giyé de bana. Ho banu asé de? Haiya banu yó giyé goi, maiya banu maiya corom eriya. Haiya maiya ken nái hén no hoiya. Haiya banu mori giyói, doiya banu mori giyé goi. Honnúa roi giyé, aca banu roi giyé, aca banu mani buijjó né ze, cami bidesh dilam, foror fua loi prem gorilam. En hoó ki no hoó ze? Cami hoçé dilam? Cami fua bidesh dilam, foror sara fua loi prem gorilam. Aiyér de macot market zaibálla tiya loilam. En hoi solodde ódo maiyafuain nái. Hoçé zaibo? Ikká zai no faille hoikká zar. Inore zaga zaibálla hone cíyai diye, onora Bangladecor báiyain hoi faro né? Duiyán zaga ottisari soler. Ekkán Zinzira, ar ekkán Hañsú Bazaror sor hoó de né ze. Onora iín lamori sottor iín hone banaiye hoi faro né onora? No zanile zanilo, zanile buzilo. Allar pegambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sóiyi hadisor mazé formadde, añár ummot ókkole kiristan loi eddur etteba goribo, kiristan ókkole buzó né ze, lal samara ókkolor eddur hotá dóribo, fisa goribo, tarare hotá eddur funibo de. Itara solasol loi eddur solibo de, Allar pegamboror zuban hotá añí hoitte no zai no goijjo. Yahá tok ke zodi kiristan uggúaye nizor maa loi zena gorile, añár koume ki goribo? Añár ummote yó zena goribo. Yahá tok ke zodi kiristan uggúa undoror gañtot gorile, pegambor mesal de ze, añár ummot ókkol zai aró tarare ettiba goribálla undoror gañtot goribo. Zaga inot bóle foila gil de bóle kiristan. Ek kitabot lekédde. Kaksubazar soror mazé foila cúruttu Naddhi naddhi kélaiyé de kiristane. Pegamboror hádis golti ne sóiyi? Thík ne bethík ó bái? Thík. Pegambore hoódde tará zodi unduror gañtot góledde óile añár ummot hoçé golibo? Noóile eçé kela faikké de né ze? Hoó na. Noóile eçé faikké de né? Hoçé? Háñcco Bazar sorot, Lamoni sorot. Iín bekkún kiristanor ki gorédde? Ettiba gorédde. Allah Rabbul Alamin, ó báiyain, zetará maháfelot aiccó, nizor maa bóin sóol goi, maa bóin zodi fordat gólai no faron óile, onorar háinne. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurg dustó, ho bano hoilam de, sair banottú tin bano giyói, Acá Bano, Jahangir Baccattú ho begom accíl de, tin begom, Hayat Begom, Jahan Begom, Fana Begom. Badicá kurottún, ofisottún lami aiyér dottar mazé Jahan Begom hoódde, "Ó bacá, añí zodi Jahan no táile hókumot hare goríba? Gólo gái." Hotá yián hone fúinne? Hayat Begome fúinne. Hayat Begom hoódde, "Ó bacá, bara duniya táile ki óibo? Hayat ó táa foribó." Hoçé gól gái? Ikká gól gái. En hoiyé mottor Hayat Begomor hotá Fana Begome fúni hoódde, "Hayatu, jahanuma bewafa, fanara tolob kun ke aher fana." Ó bacá, Hayat Begom ó zaibói, Jahan Begom ó zaibói. No buzón né ki re? E duniya fana ói zaibói, tuáñr hayat fura zaibói goi, bekkúnottú ki ói zo foribó, fana ói zo foribó. Ó bacá, tui ekká meherbani gorí añár dhak aile beci behétor no óibo né? Ó Cábodhdhiyar musolman maiyafua morotfua, Isa alaihissalatu wassalamor maare zodi nizor fut loi hotá hoibálla cómo no dó de óile, onottú añáre cómo dibo né? No mate zuwa. Onottú tattú hámaka koboror beçot zo no foribó né? Koboror beçot zo no foribó né? Kobor kuijjar ói giyói. Ó musolman maiyafua morotfua, e koborolla kessú saman toiyar gorí hámaka duniyattú zo no foribó né? E kobor aziya Cábodhdhiyar ciyarmenor zerfua, no buzón né ki re? Mimboror maiya, ibá moloi sábor bou, kessú no manibo kobore. Amole sóale loi ze za tare bole dam dibo de. Hozorot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor zerfua, Hozorote Fatema, hoillar tukura zerfua. Ó maiyafuain ókkol, Hozorote Fatema, ze Fatemare pegambore cádi dedde ottót mazé mottor uggúa kuruta dil de, tará kuruta ga dito de, zouinor izuwa seluaror dóilla. I mottor uggúa ki diyé de? Kuruta diyé de, ibá gorí maiyafua uggúa maito aiccí. Ó Fatema, Allar pegambore tuáñre notún kuruta uggúa diyé hoódde fúna zar, tuáñr furainna uáre dibi ló na. Hozorote Fatema hoódde, maiyafua aijja zagói háillac, añí noiya diyum né furan diyum ekká báfi saibálla. Hozorote Fatema dhake de, tar mazé sail bikká magoinna aibó hoicce gái. Hozorote Fatema furan nani dólla rakí aró notún na fokirore dibi lai. Maiya morot sobe fúno Hozorote Fatemar boyan. Fatemare biya dedde Rosulor jan foran. Fatemare Rosule uggúa kuruta ata gorílo. E Fatema fokirore kuruta hadiya gorílo. Ó musolmanor jamaat ókkol, aijja añárar maa boinainde hoto óile tarar hóor ókkol loi bade. Allah Rabbul Alamin uggúa asé de hámaka, bekkúnottú yad gorá no foribó né? E Fatemaye zettót mazé koborot zai foóñsar goiya, Hozorot Abu Zar Gefari honda loi aró fáñra loi kobor kurer, ki kurer de ze? Kobor kurer de ottót mazé koboror dát dóri, يا قبر من التي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي، هذه أم الحسن والحسين. Ó kobor át dóri, يا قبر من التي جئنا بك؟ Ó kobor, aijja tor feçor mazé hare diyum de tui hoi faros né, hare diyum no faros né? Ibá Hozorote Fatema pegambor hoillar tukura zerfua. Ibá Hozorote Fatema Ali sábor bibi. Ibá Hozorote Fatema Hasan Husainor maa. Aijja tuáñr kobor mazé diyum de. En hoi mottor de kobor, يا أبا ذر ما لنا موضع حسب ولا نسب، إنما أنا موضع العمل الصالح. Kobore mate de ze, kobore mati no fare niki? Onora mara ma guru mate né? No mate. Onorattú kobore mate hoile biccác kiyólla no óiye? E hodún kobore, kobore mati fare né? Kobore ki hoódde fare né ze? يا أبا ذر ما لنا موضع حسب ولا نسب، إنما أنا موضوع العمل الصالح. Ó Abu Zor, kobor ibá folanar zerfua, dasanar zerfua, ciyarmenor zerfua, nobir zerfua hoóde zaga no. Kobor iánor mazé amole soleh aiyé bála gorí tái fare de zaga. Kobore maitté de ze. Kitabot leké de ze mati kiyá faitto? Buhári Córifor rewayot, mati fare de fúniba né ze? Buhári Córifor rewayot, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai baade bóle, guruf fuainok hodúne zolor mazé sóol zoradde thaimot, murar kilor mazé, gola sirar mazé sóol zoradde thaimot, zondul baigga uggúa aró sóol uggúa hanot loi loi zargói. Guruf fuainokkole fattór mari aró sóol loi hári loi félaiye. Etor mazé bage Arobi zubanor mazé fasahat oddú, balagotor sáte hoódde, guruf fuaindor jomaat ókkol, Allah Rabbul Alamin añáre aijja uggúa rizik diyé sóolottún, tuáñra añáttun sóol loi hári loi félaila. Hone hoódde ze? Bage. Etor mazé guruf fuainde taajjub gorér, "Ó ma, bage ken mati fare, bage ken mati fare?" Hoi de etor mazé taajjub gorér. Etor mazé bage hoódde, "Ó guruf fuaindor jomaat ókkol, aijja añí bage matidde tuáñrattún beci taajjub lager niki? Yá tuáñra ekka taajjub hóbor fúniba né?" Hone hoódde ze? Bage. Hoódde ki taajjub hóbor hoóso na? E dui fattór ila zominor mazé jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobi boni aibá de. No buzón niki de? Ibar hotá no manile ibar uore iman no aner dóriya, yián añí matidde yiánottú aró beci boro taajjub hotá. Hozrote Salama bin Akwa roziyallahu taala anhu, pegamboror sahabi bonibálla dóre dóre aibá de, "Ya Rosulullah, añí uggúa beci zor dóijja kafer, añáre ekka kolima foron, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ya Rosulullah, añáre ekka kolima foron na. Aijja bage matidde deki aró onor uore iman no anile beci taajjub hotá bóle, añáre ekka zoldi gorí iman ano na bóle, ói iman loi niya." Hozrote Salama bin Akwa Buhári Córifor rewayotor mazé bainne. Tóile bage mati fare de óile Allah koborore mati no fare? Fare né ze? Kobor hoódde, "أتدري يا قبر من التي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم." Ibá Rosulor zerfua Hozrot Ali bibi, Hasan ar Husainor maa diya tuáñra koborot dirgai de, tuñí koibálla ki bála borta buijjó na? Kobor hoódde eçé bála borta kessú no háre eçé. Eçé amole soleh le zaibo, tare dam dibo de. Ó maiyafua, tóile amole soleh goille beci betor no óibo né? Betor óibo né ze? Ó maiyafua, amol banai gile beci betor no óibo né? Muntu asé lamba sofar, tuáñttu nai foñtar hóbor, foñtar mazé keñça beci atikka zai foriba. Lamba sofar óile buijjó né ze? Añí hoiddé onora buzí faron né ze? Muntu asé lamba sofar, tuáñttu nai foñtar hóbor, foñtar mazé keñça beci atikka zai foriba, boiça boiça din haçaila, somor kodor no goilla. Asé ó bái saigoror fari, tuáñttu nai zefor hori. Asé ó bái saigoror fari, tuáñttu nai zefor hori, foicá dara zaito saile gañth keéngorí faraibi, boiça boiça din haçaila, somor kodor no goilla. Asé ó bái lamba sofar, tuáñttu nai foñtar hóbor, foñtar mazé keñça beci atikka zai foribi, boiça boiça din haçaila, somor kodor no goilla. Ulumar hotá dóro, hotá dóri harbar goró, hotá zodi no dórile cécottú fotthon faiba, boiça boiça din haçaila, somor kodor no goilla. Lamba sofar asé né? Safot diya to Teknafor mazé ettén ekkán banga asé de, yián faraibar somot 10 tiya diya foribo Allah. Fore né ze? Ó musolmanor jomaat ókkol, yián mazé tuáñttu buza no foribo né? Allah Rabbul Alamin maze maze hal diyaró, maze maze tuáñre onora hoódde. Zendilla hal yián farai no, faraibar somot tiya diya foribo. Fulsarator gañth faraibar somot amol diya foribo, tóile farai fariba de. Allah Rabbul Alamin añárar musolmanor maiyafuain ókkolore buzí aibálla toufik dan gorouk. Nizor camir etaat gorí fordar bútore táibálla Allah Rabbul Alamin bekkúnore toufik dan gorouk. Tóile ela maa boin ókkolottu hare mana foribo de? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek zagar mazé sahabaye keram ólore, hotá nunni bela aiccé de, maiya manúic etta dóren to. Ek zagar mazé pegambore sahabaye keram ókkol loi jihadot goijjé de mazé saat dodun koume gas fuzodde deikké, sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, ya taré koratar mazé, nauzubillah, Allar pegamboror aiyóre uçé uggúa sóida gorédde dekíra." Sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, ar iya zongolor januar foijjonto onore sóida gorédde óile, añára beci hókdar óile onore sóida goríballa." En hoi mattor Allar pegambor hoódde, "Ó sahabaye keramor jamaat ól, añáre tuáñra sóida bilkul gorí no faribá. Allah Rabbul Alamin zodi Allare baade honikore sóida goríballa kuare ejazot dito, Allah zodi jaiz dito bóle, Allah Rabbul Alamine hoi dito, nizor camire maiyafuare ki goríballa, sóida goríballa." Héddur dami, héddur pawar ola, héddur kemota ola cami. Aijja camire maiyafuain ókkole bedami banai félaiye. Ó morotfuain, dam ola morotfuain, engori kiyá bedami boni giyói, engori kiyá dam fei dibi lor. Ó maiyafuain ókkol, aijja maiyafuain ókkol decor mazé bec óilo hona, kintu tuáñrattú dam loi táa no foitto né. Nekkar morotfua uba, zibá nizor bibire biya goríbar somot hórottú thiañ no lo, ibá óilde nekkar morotfua. Aijja zodi hórottú thiañ lodde óile, tuáñr bibi tuáñr naformani no goríbo né? Naformani hontú óiye na? Bái o muhtaram buzurg dustó, Allah Kuranot ki hoódde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Añí Allaye maiyafuarottún morotfuare sóddar banaiyí. Sóddar mani zendilla nizor bafottún fua uggúa hoinor thalar mazé zam maredde óile basor nan zoruri, zoruri ze. Endilla nizor bibi zerfua zodi fordar bair ódde óile toré sóddar banai dótto basor nan zoruri. Decitta bedecitta ki hoibo? Folana bóle fua oinor thalar mazé zam maredde saite bade fuare no basa, beci hóraf manúic hoibo ki no hoibo? Hóraf cobdo bebohár goríbo ki no goríbo? Goríbo né de? Kiyá? Nizor fua zodi oinor thalar mazé zam maredde de ki bafe saite bade de óiye. Musolmanor jamaat ókkol, nizor bibi dó boin, becoitta maa boin ókkol, jahannamor oinor mazé zam maredde de ki saite faille onoré dó añára Allah zate pake hóraf cobdo bebohár no goríbo né? Goríbo né bái? No goríbo? Etolla Allah Rabbul Alamine Kuranor mazé ki hoiye, "Ó morotfua, toré maiyafuarottú añí fozilot di, añí bazore bazorottú fozilot di, toré sóddar banai." Tui na ma, "Bima anfaqu alaihim, bima anfaqu min amwalihim." Allah hoódde tarare sóddar banai de, tarar fore ki gorédde tolla, nizor malottún hósta gorédde tolla. Sóddar bananor corotor mazé ki ainné ze? "Wa bima anfaqu min amwalihim." Malor bútottún hósta gorédde tolla. Ela niki mal morotfuaye hósta gorér niki maiyafuaye gorér? No mate wa? Maiyafuaye no gorér ze? Tóile sóddari asé né ela? Tóile ela biyadobi gorér ki no gorér? Biyadobi gorér dóile Kuran ayate zai aró hoódde, "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna." Ó maiyafuain ókkol, ze maiyafuain de nizor camir zodi naformani gorédde yián dhoradde óile, "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna." Ó maiyafua, ze maiyafuar naformanire dhorodde óile, fa'izuhunna, maiyafuare nosiyot gor. Kurane ki goittó hoódde? No buzón niki hotá? Nosiyot goittó, keén nosiyot goittó hoódde? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorote bibi Fatemar górot zai foóñiccé goi. Hoçé foóñiccé de ze? Bibi Fatemar górot zai foóñiccé aró Hozorote Fatema tittú uijja thaimor mazé gaga bisánar mazé neça. Allar pegambor hoódde, "Ó zi Fatema, Ali sáb hoçé?" En hoiyé mattor, "Abbajan Ali sáb añár fúañti nettil bisánar mazé aram goríballa. E Ali sábe añár gaar mazé háttán tuli dil, añáttu gorom lager bóli háttán lamai di." Ó maiyafua, fulice hotá naformani. No buzón niki de? Ali sáb aijja añár fúañti bisánar mazé nettil thaimot añár gaar mazé háttán diyé, añí háttán lamai di félai. Ali sáb guccá ói aró góttu bair ói giyói. En hoiyé mattor bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegambore Hozorote bibi Fatemare hoódde, "Ó zi Fatema, añí tui zodi Fatema aijja zodi entekal ódde óile, añí Muhammode tui Fatemar jonaza foittam no, tui Fatemar jonaza foittam no." No buzón niki de? Zetún foijjonto tui Alire razi no goros, etún foijjonto añí, tui zodi e thaimor mazé entekal óiyotte óile añí nobi tui Fatemar zonnot zai faittam no. Bái o muhtaram buzurgo dustó, hono thaimot zodi nizor cami loi, bibi loi, zodi nattefaki ói aró zogora ói, hoziya fosad ói, nizor bibi zodi bican forok gorí aró camittú dure giyé goi de óile, Allar pegambor janabe Rosulullah ye formadde, maiyafua ibálla asmanor forista, zominor forista, Allah ye foijjonto laanot goribo, zetún maiyafua nizor camire fot dóri aró razi no gore. Nosiyot gorer ki no gorer de? Kurane ki hoiye de? "Wallati takhafuna nushuzahunna." Ó maiyafuain, ze maiyafuaindor naformanire dhouro de óile, "fa'izuhunna." Maiyafuaindore ki goro? Nosiyot goro. Añárar e decor maze enna dhang gori tin talak di bole, talak añárar ikka de na? De na ze? Talak de na? No de ze? Noóile sijadar gole mare na? Allah hoódde, telako no dis, no maris. Lain asé, lain asé, banaibar ain, aino asé, laino asé. Ain loi aró lain bái za. Hom gori zaito hoódde za. Ain átot lo, lain bái añçi za, tor bou gom óiye. Bou gom gorár tablet loiba no bái? Ó bái, en bou aile duk fadde beci asé eçe. Tor ma no hoó diri, bout gore fúnor dhak gol baijja duk asé. Besara cormai carmai hoi no farer. Huzur ekka mela mandir waz goijjó na, engodiya buzi fara no foribo na. Akol manore bole oure oure, biakkolore ki hoó fore de? Oure soure hoó fore di di. Ulamaye keram hoóde akol mand ni ze zominor, kintu onora ulamaye keram ore bekuf buzi buzo. Tara kúb salak ze, onora to beta mare de, tamma de baje, ke nizam mari tai diri. Na buzon na ze, ulamaye keram kúb salak. Allah hoódde, ulamaye keram, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Allare dhora de héçe bonda ólor bútore hone beci dhora? Ulamaye keram ól. Tóile moloi hodin ekka ekka salak ne beci salak? Ela de onora moloi ólore fakit banai, fakit hoile suno na onora? Fakir rumal hodin no hoó? Eçe hoó ne ze, hille ki gore de, thandi óile cín de buse diri. Tin talak dile ani ar ki gore, saf gore diri. Moloi sáb ókkole enna dóre, "Huzur, añára onorare ette muhábbot gorí na." Ke muhábbot gore de? Ettór goru zara onorare hábailan de, uitará faijja tela maana, huzur, ke tin moto kulo loile faro na. Maana hábai de bole. Hába na, ekkere alem ólore. Añára dik ken? Ó balle, ó de añára moloi ókkole be basi tai zani. Hono mela sáb añára moloi sára hái ne. Hiya faijja tiyalla be feri hána ne. Moloire hotte ke tin moto kulo lolla bori fatiya gorai don. Maana dite na, Kulhuwallah fori diye de, de. Tamate wa. Enke onora no buzo ya hotá ya. Buzon na bái, ain. Te añára hotá buzi no farir na bái, añára buzi. Ken goijjo, ehón añára moloi duniyat bizar ói, moloi hoçé ói de? Duniyat bizar ói, bizar ói di, kiyólla hoile, moloir nam di aró moloi ó no. Moloir bodnami goródde ódde manúic asé. Sokol moloi loi, ítara moloir bodnami goré, ítara zoriya gom moloi de ki ói zargói? Bodnam ói zargói. Etolla añárar decót ki hoór? Ódde oçíyo derúa, oçó hoilé buzón na de? Oçó hoilé hoikká, olikká deháile? Ódde ekulíyo derúa, asé né? Ódde moloi biyaram aiccé. Añárar ekula hoó de. Engori giri cóbi baade cúrut hoilam duwa, Allah buzíballa toufik dan gorouk. Añára bekkún buzí fari de. Mazé ki óre hénne ezonor fat mari matá fari félaiye bóle. Kiyá? Hotá no mane de re? Za hoiye ta no manile fat mari matá fari no félibo né? Allah buzíballa añárar maiyafuaindóre toufik douk, añárar morotfuain zatire Allah buzíballa ki douk? Toufik douk. Allaye ain dahái diye, ain átot loi lain bái za, belainna no zais. Belainna gile bouwor fiça hábi. Ain átot loi lain bái gile fiça no hábi. Allah Kuranor mazé lain dahái der. Ó bái, bou bana de tablet loiba né? No mate wa? Bou bana de tablet. No mate ke mane? Iba tablet iba logile bou be thík ói zaiboi, ziba añí aziya tablet añí diyum. Iba tablet añí banai dino, Allah banai diye de Rosulore. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Ó maiyafuain ókkol, ze maiyafuaindor naformanire tuáñra dhoror, sáriyo no félais, no maris. فعظوهن, e maiyafuaindore nosiyot goró, nosiyot goró. Ó maiyafua, asmanor forictá, zominor forictáye toré laánot goríbo, tui ekká gom ói zagói. Camir naformani no goris, beforda no solis. Bái o muhtarom buzurg dustó, maiyafua beforda solile nuksan hoddúr saiba né ze? Hondilla nuksan ó de? Decór mazé rahámotor fóricta no goríbo, aiccá fóricta abar hál hañs furi zaibógoi. Maiyafua ki solile? Beforda solile. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam wohir gaththí loi aró gatót tuwai ettar mazé górot ai foóñiccé goi, gare Héra zai, Jibril Amin ai, uggúa siban maijjé mottor nobittú de gat zorai. Hódijaye buzai aró dilo de kombol zabai. Nobittún bái boin nai, Siddike Akbore fuañti zai. Gare Hérar luwai, gare Suror luwai accíl Allah pakor hókum bái. Sedin to moicca uggúa sal banilo. Bái o muhtaram buzurg dustó, gare Héra zettar mazé giyé, pegamboror fore wohi agiyé goi, باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Buhári Córifor foila bab, badul wohir babor mazé lamba gótona ai foóñiccé goi. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam górot ai foóñiccé goi, hotá buzón né zonora? Górot ai hoódde, "زملوني، زملوني, ó añár azoijja bibi Hódijatul Kubura, añáre uggúa hombol zabai do, añáre uggúa hombol zabai do." Hódijatul Kubura hombol zabai di, mazarottú nise nise hoódde, "Ki dikkó de añár azoijja cami?" Etúr mazé pegambor hoódde, "Ó Hódija, añár jan zaibar korib ói giyé goi, añár jan zaibar korib ói giyé goi. Gator mazé añáre aiyóre kúb siban maijjé." Etúr mazé Hózorote Hódija hoódde, "Maiyafuain, maiyafuaindór camire keéngorí buz diya foré cíkar de ze." Etúr mazé hoódde, "Añár cami Muhammod, Allah tuáñre hálak no goríbo, غریبوں کی ملجا، یتیموں کی مأویٰ، سدا پر ضیا ہے محمد کا روضہ۔" Ó nobi, tuñí gorib ólor hóbor giri goróinna, yetim ólor hóbor giri goróinna, tuñí uggúa balai goróinna, Allar zate pake tuáñre hálak no goríbo, dóngco no goríbo, tuáñttu ocánti ówa no goríbo. Hone hoódde ze? Hózorote Hódijatul Kubura hoódde, "Tuñí ki dikkó de?" Hoódde, "Eçe foricta buli hoiyé," hoódde, "Jibril buli hoiyé," hoódde, "manúic uggúa dikkóm." Íba dehón né, ela hoódde, "Dehón, añár hoçé doroza tiyar óiye." Hone hoódde? Hózorote jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam nizor bibi Hódijatul Kuburare hoódde. Hoçé tiyar óiye? Dorozat. Hódija guañra tuñra diya. Hoódde, "Dehón né, ela saf gorí," hoódde, "Dehón, añár hoçé dorozat mazé tiyar óiye." Aste gorí rumal félai di. Rumal hoilé buzí faron né ze? Urna, urna hoó de né ze? Sul dahán dibálla di bari. Tóu félai diyé. Hoódde, "Huzur, ela dehón né?" Hoódde, "Dehón no zar." یہ جن نہیں ہے، یہ ڈیو نہیں ہے، یہ فرشتہ ہے۔ Jin oddó dhiyo, ye uidda matá maiyafua dekíle, bar kule maiyafua dekíle kúci ó. Ki hoó de? Kúci no óibo ze? Adá raitta maiyafua uggúa kala gattóla boi táile, jin raitta ekka ekka kúci óibo né, beci kúci óibo? No buzón né ki de? Onsuraiya niyoi kela kesa na hái fakai hás, aijja biyale gail diyum boli, háila biyale tuñí bisas. Cami taiyar belainna gorí tarar hoiyé de. No buzón né ki? Cami, cami asé, ite bole fini baite giyé cabor der halot. Uite ore fini bar, ibe ere massar. No buzón né ki? Hotá aib gorón né ki zonora? Uite ore ki bar de besara? Fini bar ere ibe ki sar de? Zibon ore femfiritir ma doriya ma massar diri. Ki óiye de bole? Femfiriti, femfiriti aiccé ontur hon lombor ottu. Onora ekka, Bangladecor mobail óile boro na, ene to boro difile de kuare. Ron lomborot mari miss call di di aro. E femfiriti tin fuar ma, tin fua félai aro furan cami félai aro notun cami loi zargoi. Ó bái, manúic notun bála né furan bála? No mate wa. Notun bála né furan bála? Foila cami bóle asmanor tara, fisor cami dargor tara. Dargor tara han lole an doppa né? Era dargoi né? No buzo wa, oi to ordinary tablet tiya deker sossorin na poisa deker sossahar. Ite boijje de fula biyari mare boli boli taijje maiyafuaye. Lipstick to mide anno lal boli taijje, makeup boli dibare cúndor boli taijje, hon maiyafuaye. Íte hoddine tuan gorí diyé. Ibá keén ói giyé goi, fool ói giyé goi. Óite besara fini báito giyé, ibá fek gorí dóri mas sá cúru goijjé. Ó besara ar din mas sái no fari, zuar ói giyé górot aiccí, uite tái no fari. Te neeli zon foijjé, zai baiccé de bóle kela, kela, kela bari zattún, ki loi giyé goi, te kela bari zattún, kela sára golo giyé goi, adá kesa. Ela itattú binna sóore uitaré buz diya no foribó, tui uitaré buz diya foribó, dua la ki hoó bóle bana de? Unsur aiya niyoi kela kesa nahai fagai hac. Accá biyale gail diyum bóli, hailla biyale no bisas. Ke cúndor zaga gail dikká no de. Za buzó né ki de? Unsur aiya niyoi kela kesa nahai fagai hac. Aijja biyale gail diyum bóli, hailla biyale no bisas. Mini mini zoroder bare bizette, bare bize monguzu bata siri mata de butu gumzare. Ki hotá fúnon de bad diyó. Ó besara de tamma goille gai, e besara e bóli bair ói giyé goi, fembiriti bagi giyé goi. Ela mini mini zoroder ute bize dua, nizor bela fen no forer. Beça din bor rait bor cíkkella tini feni dhele diba tu fen no forer, no buzón né ki de? Uta aijja ekka ekka mini mini zor ma bize de keén fet forer, sode keén ibar hoilla asol ói giyé goi. Oh, ma amar hoilla beça goi dikká no. Uite mac tiya fini dhele de fen no forer. Ite bóle aijja adá gonta zor ma bize de fet forer de bóle ki hoó cúru goijje. Itara hoódde mini mini zoroder bare bizette, bare bize monguzu fata, monguzu fata le sinno no ze, boro boro hosu nai zuwa, itar fata hotto sáti manno ni. Mini mini zoroder bare bizette, bare bize monguzu fata, siri mata de butu gumzare. Uti onna ba? Uti buz faban, uaye gumzaban. Ki cúndor ze cúru goijjé de ikkán bái, ó muhtaram buzurg dustó, maiyafua, ratiya kela gattala boiccó zira maiyafua, befar eda marketot zore re, ó maiyafua nizor cami de adilla hora fore re, tor uddá mata dekile, tor dilla hora maiyafua dekile. E decor maze fírista golibo né? Golibo. Hozrote Khodijatul Kubra pegambar nobi ói bade yó nekkar maiyafua, maiyafuaindor bútore Islamor foila cúrur forottún iman hon ainné de? Cúru iman hon ainné de? No mato. Hozrote Khodijatul Kubra foila cúrur muúmena maiyafua ói bade yó, e Khodijatul Kubrar uddá matar sul deki aró, uddá mata, matar maze urunna no deki aró, Hozrot Jibril Amin bair ói giyé de óile, bái ó muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor farar maze, cáh foitta zominor maze, maiyafuain ókkol markete markete, rasta rasta duñrodde, bana uggwá uggwá fatol badu gadde, tuáñra dekile fírista halas no zaibo né? Zaibo né? Hozrot Ibrahim Kholilullah aláihis salatu wassalamore zettar maze óinor maze félai dibálla toiyar ói giyé goi. Nizor baf Azor oddo ducmon ói giyé goi. Hók hotá hoile mok bezar, no né ki ze? Hoó dekile hone bezar, leng bezar, zunaf dekile sul bezar, gorbat dekile bilai bezar. Ói né ze? No buzó né ki ze hotá? Hók hotá hoile ki bezar de? Mok bezar. Añára ela Rohingya maigere uttore mok bezar no né ki ze ela? Ar ina hók hotá hoile ki bezar? Mok bezar. Hoó dekile ki bezar? Leng bezar. Gorom bát dekile bilai bezar. Zunaf dekile bodmac bezar. Ki hoitam decor maze ela? Ela hoódde Hozrot Ibrahim Kholilullah aláihis salatu wassalam hoódde but fuza no fuzis oba. E bute tuáñra no fai di no fare, nuksan di no fare, ama but no fuzile beci behétor óibo ya. En hoi mattar baf hók hotá hoi mattar mok bezar, baf mok duwa, baf mok bezar ói giyé goi. Baf oddo mili aró bekkúne Hozrot Ibrahim Kholilullahre óinor thalar maze félai diyé de tar maze Allar dorbaror maze fírista ókkole dua goré, "Rabbul Alamin, Rabbana ya Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana ya Rabbana, Rabbana meri dua makbul kar lena." Rabbul Alamin, Ibrahim gura fua, masum bái, honó ekkán guná no goré, endilla no moróidde, endilla óinor maze Ibrahimore tui kiyólla furai dibi lor? Hona hoódde ze, fírista ókkol asmanor maze ki ki sar, Rabbul Alamin hoódde, "Ya naru kuni bardan wa salama." Allah hoódde, "Óine óin zolibo, thánda óibo, bagan bonibo, tuáñra bordac gorí táko." Ela zettar maze óinor tez beci gorom ói giyé goi. Hozrot Ibrahimore gura fuare loi zai óinor maze melam mai no farer. Zar darga zattú dure dure ói zai hoijje, bái ó muhtaram buzurg dustó. Etún maze Hozrot Ibrahimore ze sorhai, sorhai tuille zo, sorhai óile buzón né de? E sorhai bore boagare micin fakkare ekkore melam mari félai diye. Ela zettar maze sorhai fakkare félai, sara sorhai fakkare no farer. Kiyá? Fírista ókkol tiyai roiye, fírista ókkol dóri roiye. Fakkare farer né ze? No farer. Zettar maze fakkare no farer, Iblis coitane ducmon hai aulade bani Adam. دکھاتی ہے وہی راہِ جہنم، صدا مکر و دغا سے وہی پھراتا ہے راہِ خدا سے۔ Cóitanor ham óile maincóre dúka dóinna, cóitane aibá de hoddú Nomrudor lockor ókkol. Sorkare tuáñra faijja diyam, fulic, armi bekkún aile fakkára no faribá. Hóde kiyá? Bura manúic uggwá cokol laiccé, hóde ki óiye de? Hóde sorkare fakkára tuáñra ekkán ham asé, hóde ki ham? 50 maiyafua lenda funói, biyossoré 50 morotfua biyossoré zena gora foribó, tóile sorkare fakkáibo de. Ítara zena goille ki zaibo dibo? Onora añár hotá buzí buzí aiyón né de bottiyan. Ki hoiyé de, ó bái, cóitane ki mocwara diyé de? 50 maiyafua, 50 morotfua zodi biyossoré zodi sorkari goijjar mazé zena goródde óile sorkari zodi fakkáibo de. Zeéñtte cúndor cúndor 50 maiyafua de morotfua aní aró zena gora cúru goijjé sorkari goijjar mazé. Fórista ókkol za cúru goijjé, fórista ókkol za cúru goijjé. E fórista ókkol ín sai táibo né, hoó na, لا يدخل الملائكة بيتا فيه كلب أو صورة. Góror mazé kuñir táile foijjonto, góror mazé maincór fotó táile foijjonto fórista no goródde óile, aziya zena goródde ére fórista keéngorí táibo? Cáfor dhiya ne, ete dhiya ne, bái bái aró zori zori zaiboi, tufane goli zaiboi goi. Ó cáfor dhiyar báiyain ókkol, nizor maa báiyain ókkolore thenna bazar zaito no dó, ruki rakó goi, forda golai rakó goi, zominot táito mone óile. Allah Rabbul Alamin añárar maa báiyaindóre fordat táibolla toufik dan gorouk. Allah Rabbul Alamin añárar maa báiyaindóre zenattún basi táibolla toufik dan gorouk. Beci duniyar mazé kensar biyaramottu aró koumolla beci hóraf biyaram zenar biyaram. Yurop ottu Afrikar mazé bóle 45 sekendor matár mazé ekbar zena goré. Allar pegambor, ó báiyain ókkol, alem báiyain ól asó, mastor ól asó, dhaktor ól asó, murubbi ól asó, maa bóin ókkol fúno. Allar pegambore formadde, ze thaimor mazé manúic ókkole rastar uore zena goríbo, Allah Rabbul Alamin duniya báfi dibo, duniya tobah gorí félaibo. Hozorote Moulana Toki Usmani ziba alem mufti asé, Toki Usmani sáb hoilé alem báiyain ókkol sunner Pakistanor. Tañí formadde, añí Yurop ottu Afrikar rastar uore maiyafua morotfua zena gorédde dekíra. Hoçé bólo ze? Tóile Allah Rabbul Alamin duniya rakíbo né, hoó na? Tañí duniyat aibar, táibar, rakíbar thaim asé né? Bái o muhtaram buzurg dustó, duniya báibar goríbo giyé goi. Duniyar mazé aró zodi hoyek din háito mone táke, táito mone, háito mone óile, nizor maa báiyaindóre fordat gola félaibo goi, nizor maa báiyaindóre gom gorí félaibo goi. Maa bóinaindóre gom gorá har zimma? Añí morotfuar zimma, ela gom keéngorí goríyum? Gom goríbar tablet hoi di zuwa, hotá dune félai aiccí de. Gom goríbar tablet óilde, واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن, foila maiyafuare cúrur mazé waz gor. Ki goittó hoó ze? Honó sáriba né? No mate uá? Honó mariba né? Marile no bonibo, bec mare de goru alot nuáre. Bec mare de goru alot nuáre. No maris, gailo no dis, telako no dis, ki goris? Allah Kuranot hoódde, Allah toré buzóinna asé né? لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما كان ولم يلق زوالا. Allah asé ki nai? Allah ibáye da ocúd dahái der ki no der? Allah hoódde, ó bonda, no maris, no sáris, galaliyo no goris, فعظوهن, nosiyot gor. Uzur, añár ibáre nosiyot no. Cáfor dhiyar moloi baade, Dhákattu aní, Bormáttu aní bari dileyó, one 3 gonthá, 2.5 gonthá waz gorí baade añár ibár hanot no fúne. One hoódde nosiyot gor, nosiyot gor. Nosiyot de gutar ne ze. Aziya buzí faijjón de, hali aziya rasta gáñça cáfor dhiyar maiyafuain no dekíle buijjón de. Añí Bormár uzuror waz fúni aró cáfor dhiyar maiyafuain bála ói giyé goi. Buzíyon de. Uzur, tablet ibá hábailam, has de nor. Allah hoódde 2 lombor tablet lo. 2 lombor tablet hone de do de? واهجرهن في المضاجع. Ratiya fúañti no táis, bicam forok gorí fela, bicam forok gorí fela. Añár bái ekka dhahái do, 11 baji de buli, ó. Aijja 11ta 5 minit óiye de, gúm zai félaiba na bái. Aró eri dibo na bái, ere Añçú dóri táile, cúndor gamma zurani aibó, eri dibo yó. Morotfuaindor ham keén dilla, añárar dilla bái, ene ókkole jihad gorí dec azad gorér, adi añára 3 gónta waz fúni fari, añára keén musolman le bái? قیمت هر چیز را دانی که چیست، قیمت خود را ندانی احمق کیست. Añí morotfuar Allah ki raikké? Kimot. Hókumot goredde, neta bonedde, MP bonedde, bonedde, na dile bái no niki ze? Iba adi eddúrot zaiba, añí ki aijja eddúrot rogi goi, buzá foribó ki no foribó? Añí aijja no boni tola banaiya no diri, hotá buzón né? Foila cúruttu ze bonibálla cesta gorí rastat lamibo, Allah tare banai dibo. Ze bonibálla rastat lamibo, والذين جاهدوا فينا, Allah hoódde manúic ókkol ziíne añí Allar rastar mazé mujahada goríbo, لنهدينهم سبلنا, taráre añí añár rastar ki goijjúm, rehénoma goijjúm. Ó bái, zurot de bái, ain mojjor uka foddo. Ela 2 lombor tablet, واهجروهن في المضاجع. Allah hoódde bicán forok gor, bicán forok gor, bicánor mazé fúañti no táis, fúañti no táis. Bicánor mazé fúañti no táile mottor íba boni aái zaibogói. Nizor cámi loi dure táile mottor íbattún firi aái zai foribó. Ó zor, iín ki hotá? 6 mac no né alok táisilam de. 6 mac bolo de? 6 mac alok táki bole hotá, toóu ham no bole. Toóu ze kuñiror les be ham, baccáro húra félile onóttu ar asé né? Kuñiror ki moittilla? Les moittilla bole baccá. Hoi ek bosór moti saiyé kuñiror les toóu uzu no. Uzur, añár ibáre rait ek rait, dui rait, tin rait no, 6 mac noni sira táisilam de. Honó hotá addo nai. Loralori óiddo nai. Ekká alicí óiddo no, añár ibáttu mucáiya morile alicí, ge motto na gero. Ekká hén, hén, añár ibá hén. Toi hén no boner niki? Ela Allah Rabbul Alamine 3 lombor tablet dahái der, واضربوهن, 3 lombor mazé mari faribi de. Ho lombor? Nosíyote no bútare bicán forok goribi. Añí hoiddé bekkún Kuranor hotá hoiddé né ze? Báiya, abar binna uçí ar Bormattú uggúa aitté né, guzori giyé, 2.5 gonta hoiba. واضربوهن, 2 lombor mazé, واهجروهن في المضاجع. Allah hoódde bicán forok gor, bicán forok gor, bicán forok gor no bútattú hoilé, واضربوهن, 3 lombor mazé maris. Marile keén de ekkán gótona funiba né ze? Keén gó? Keén gótona funiba? Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam, onora bekkúne sino to, ziba nobi yó, baccá yó, Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamor adoijja fut. Allah zominor mazé nobuwot diyé, ki diyé? Hókumot diyé. Nobuwot diyé, hókumot diyé. Nobuwot mutabek hókumot goredde Hozorot Pegambor Sulaiman. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam, ibáre Allar zate pake faik kucíye ki hoó, matile ki hoódde buzí faitto, no buzón né ki de? Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam fiñáraye ki hoódde buzí faitto. Fiñárar matile buzí faitto. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam goruye matile ki hoódde buzí faitto, gada matile ki hoódde buzí faitto, goruye matile ki hoódde buzí faitto. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam Allar zate pake eddur elom dil. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamor dorbarot Allar bonda uggúa zaiyóre hoódde, "Ó nobi Allah Sulaiman, Allah onore faik kucú goru mui januar mat buzibálla elom di. One entú olfo gorí kessú elom añáre cíko na, añí ekka buzí faribá." Hozorote Sulaiman hoódde, "Ó Allar bonda, iín ekka merbani no cíkis, no cíkis, no cíkis." Toi cíkile keén de? Iín cíkile tui maincóre hobi, hoilé moribi. Iín maincóre hoi no fare. Hoódde añí kiyóre no hoiyum huzur? En hoite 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 ikká tikká hoi aró Allar nobi Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamottún faik kucú matile, goru matile, gada matile, ki hoóde cíki felaiyé. Íte góror mazé cíki aiyér de, tattú góror mazé uggúa biyadob bibi asé. Íte ekkán hoilé, uggúa hoán hoó, duiyán hoó. Onorár eçé bouwáin no mate de faní fora de né uzur tara? No de? Uzur tarattú faní fora loiyó. Saiyó mana aníba. Bouwáin no mate de faní fora hodún asé. Loiyó na ítara, uzur tara onoráre dibo na. Onorá de moloir dháke, ente mana faní fora lagile faní fora dibo na ze. Añára héçe uggúa accíl Arkanor mazé Moulovi Nur Ahmod sábor faní fora hoilé bicí mochúr. Keén faní fora mochúr kiyólla hoiyé? Beça gólibar fúañti fúañti cámi gorí mate ekkán hoilé doccán mate. Kiyá? Ite hoilé bóle gór zamaiya Moóndor sála. Gór zamaiya Moóndor sála mane hóor beçar tolla, tolat tói ar iye, tar hotá norom, beçir hotá 24 gónta gorom. Ite ekkán hoilé bou hoór mate de. Ite bicí mater. Itare musé musé debo matile mottor dat duwá bozari ói félaiye. Te ala bou hoódde, "Ó, endilla mama, endilla fiça hátta loi bone." Beça inde no mare de dabai, ekka dabai dehái do na. Huzure hoódde, "Ín hodún hotá né, olfo gorí faní aníc na. Añí tore fori diyum, tor cámi aile galot loi tábi." Ki fora? Faní fora, Moulovi Nur Ahmod sábor faní fora. Toi bouwe, ó zodi cámi aile mottor faní galot golai de, mati no fare. E olongi hoçé? Age de, e, kuragu giya, kuragu fei do na, angul uti uggúa diye. Ela kuragu, no matile hono fiça hán né ze? No mate ó. Ela yó Moulovi Nur Ahmod sábor faní fora hoi, añárar ekkán mochúr guli beçe ende fiça no hái falla. Ela ite góror mazé zaile mottor ite ekkán hoilé bouwe diyan hoó. Ite bóle hóor góror tolar mazé táa de beça. Hóorottún zoutuk loi aró biya goijjé de beça. Ó buzón né ki de? Hite neçe de fari yó hóoror, firi de cendar hóoror. Ó buzón né ki de? Urar mazé goru asé, gada asé, goru gari asé, ín ó hóoror. Ite górot gile mati faribó né? Hoó na. Bái o muhtaram, buzurg, dustó, ite zattar mazé górot giyé, ite bóle leftinor mazé luçak gólai faikána goitto giyé de eçe. Saiyó ziya, leftinor mazé boiccé de ura loi dake wa. Gada yaiye bolotore hoódde ura bani aijjé de wa. Gada uggúa asé, gada hoilé sinó de no ni? Bolot uggúa, gada uggúa, gada yaiye bolotore hoódde ura bolot, ite hoódde añí bolot noi. Tui akkán niki, tui añáre bolot hoi keça hoór? Ite hoódde tore buddí didde añí, hoódde ki buddí? Tore girosto iye tole aró alor gari mari matte, age alor gari accíl, zo goru gari, goru gari onora deikko de óibo. Indiar tine tumi goru gari gari fite nor bole ze kitabot leké de. Ode girosto iye tore loi goru gari matte matte tor hode nalar fañs fua zar goi, gar rot fori zar goi. Hode keén goittam? Binna sore tore goru gari maitto, loi zaite aile mottor tui urar mazé galottú fenane elais, nakottú niyais felais, tor andoni zaibo. Hén zettar mazé hoiyé bái o muhtaram buzurg dustó, ite hoódde gom hotá no hoiyó sa. Binna zettar mazé goru gari maitto, bolot loi zaito aicce, bolote gada iyar hotá dóri aró urar mazé lamba ói fori roiyé. Ela girossóre ailla faiya hoódde, derabar hoódde re, ó hakko, bolotottú biyaram óiye, galottú fena aiyér, nakottú bodda bodda gorom gorom niyais felar, ar ten tani dei, lamba ói neçi roiyé. Ela girossó hoódde, gada iyar lo. Hár loito bolo ze? Gada iyar. Gada iyar hoódde maincóre bad dito óiye, buddí no dito óiye, há dangor kér gun ditam, bout goi to, buddí ken dilam. Timbor goru gari añár biçot. Ela, gadaiya besara giyé goi. Timbor goru gari mari bade zettar mazé adin na, urar mazé aijjó bolot ken asós? Ó dobade bicí aijja baramot. Ker hé hé boi riyón de. Aijja boi ta firi giro saibe eccar mazé gos kái nala dol óiye. Halle bole ze. Hola bole de alaya. Gos kái nala dol óiye, bicí bole de rake dole gusto fua zaibo, aram manot dona faibo, toro bole hailla binna dora bilaibo. Tui ala kengera hote bari buddí ekkán dese na. Hailla binna tore zodi zogoraito, saito aile mottor hakkuras. Ar thaim baijjas, doro giyó fán goris, tora anna doro ebe goror bicí háiddor uore. Kom goris bas. Inna hak kurai, zetto doro mikko giyói, akku zora no foribo, besa no foribo, gom giyói. E hotá in girose funi lettinottú aiyér dottor mazé muk gali añci añci aiyér. Bibi ba kirkirir mazé boi toóni, uidda matá toóni, no buzón niki de? Hoor biyari dhake dhakoni, keça biyari loi matoni. Akku tui boi boi goi toboli gor, toder boroye ful bicanot. Ó akku, tibi, tibi kecar sari sar, dule sale zappurar. Maincé zone hát di zar, akkure Azraile tuáre tuár. Ó akku, tuñí adiya buro giyói, tuáñr derwa suli di gorar mazé, Eskilin mogor mazé bodda ain wala mobail uggwá loi ki ki sar tuñí hoi faro né? Hoi faro né akku? Boc furaiye 70 bosór boc diye laçir ufor. Dobi dobi niyaic felar dhaktorore de matar zontoriwa lagai zar akkure. Azraile tuáñr hóbor sar. Adi Azraile tuáñr hóbor sar, tuáñr tuáilla bina koborot zoi binna soro zo foribo. Tuáñr zerba gorom mazé sultalai dibo ói roiye, akku tui inor ki juab diba? Beçi gorom mazé sultalai diye, are besab furai nami koi. No dehó né, Sitan cóorot 500 házar kedikka mala fuain. Sul no asur uggwá dizain ói gele sul de diya dizain ói de óiye, noiya dizain. Dizain hoile buzón né de? Dizain mani onora buzi faródde né ze? Noiya torika uggwá neille diri ziya. Ela sul no asur uggwá neille zappunna dom bole. Zeto zeto maiyafuaindor gaar mazé dizain barer, héto héto añárar mottor fiçolla azab ó barer. Barer né ze? Añár waz 2 góntattú aró 10-15 minit beci óiye, ar 10-15 minit goijjón né ze? Aijja, aijja, bar domai loiba. Céc gorí diyum bái, sinta no goijjó. Toi ite muk gali, muk gali, añci, añci, aiyér dóttor mazé céc no gorí dekó zargói de manúic. Muk gali, muk gali, añci, añci, aiyér dóttor mazé bibi sair, suru sara zap fura duwa. Iba zatta sai are óite muk gali kañcor boli ói. Ite letrinot goli aró, utare zar bole hotá hoi de Allah, he buijjé. Letrinot goli, utare zar bole hotá hoi de Allah, en buzi aró. Beçare hoódde, aijja daháin gor golo ebar dim. Beça hoódde, "Ki biçi engla goror? Indin no, sai sai hoódde? Hotá hoiyé de? Miskol maijjé niki?" Hone hoódde, "Ubaye hoódde." Ite hoódde, "No biçi engla goror? Ó, no ki hoódde, añár cóor kiya?" Ite hotá uní hoi farer no, no? Amattú bol. Allar nobi Sulaimane mana goijjé ki no gore? Goijjé né ze? Allar nobi Sulaimane mana goijjé de, sac hotá iín kiyóre hobi, hoile mottor moribi. Hotá no hoór, beçiye háittiyo no der. Ite hoódde lasottú mojbur ói aró hoódde, fawa ekka mon moitta gorí bát far de goi. No buzón né ki de? Alla dua hána an goi. Hána tána háile morodde, ekbar háile morodde. Uttor den ceça bicai netti de ottór mazé. Ítarar mazé uggwá rata kura accíl bóle, rata kuraye bóle kuñri kura uggwá lorai sibi dóri ar ekka ekka duñrar. Hétunor mazé gadaiye dhak maredde, rata kura. Aijja yó giróssor musibotor ottór mazé kuñri kurar fise fise dabi ne. Toró dañr adóijja girós, zibá binna sóre, toró dañr beçar hóbor lode girós. Aijja moribálla neçe giyé goi, giróssolla ekka sinta gossó na, tui enke sinta sára manúic. Hare hoódde? Rata kura. Ettór mazé rata kura hoódde, gadaiya. Tor dóilla gada buli taajjus falla. Endilla boloitta giróssolla sinta goittám. Tor buzón né ki de? Halla bolo de. Héndilla boloitta giróssolla sinta goittám, tor dóilla gada buli taajjus falla. Óde kiya? Héndilla girós uggwá no, doccwá moille yó añáttu fet no furibó, kiya? Allar zate pake hoiyé de no ni, "ولقد كرمنا بني آدم، الرجال قوامون على النساء." Boni Adamore mukarram banaiye buli, morottuare maiyafuattú soddar banaiye buli hoiyé de no ni. Ita adiya morottu óiba de, pegamboror ummot óiba de, hozrote nobi Allah Sulaimanor cagirit óiba de, sastor óiba de, adi zodi uggwá maiyafua solai no fare de óile, héndilla giróssolla añáttu ki sinta gora foribó? Gom hoiyé né hóraf hoiyé de? Añí aijja uggwá rata kura óiba de, ó morotfuain ókkol, ó Cabodhdiyar báiyain ókkol, añár hoillár tukurar báiyain ókkol. Rata kurattu aró zominor mazé niroc óilam. Rata kura ibin nazor dhak dile kuñri kura ókkol hobbá dikkó né, hókumot hoór gorí dikkó né ze? No buzón né ki? Kilon neile zodi bari fisottún kukkure uggwá bak dile mottor rata kurar fise fise kuñri kura duñrat táke, rata kura zen hoó en sole. Sole ki no sole ze? Onor dai adi Allar uggwá banaiya niroc mokluk, tor niroc ói giyói. Onor dañr ota bibi no maner de óile, coriyotor birudde soler de óile, añí moille Allattú fet furibó né? Furibó né bái? Ó hoillár tukurar báiyain ókkol, ekka gotti thík goró goi, gór thík goró goi. Nizor zibon zabon cúndor goró goi, góror cúndor maiya na, háñcor cúndor dóiyola, hoó ki no hoó ze añárar murubbi ókkole. Góror háñc cúndor táke de, ar baiyoror mazé bilding tuille ar ekkán zodi yáttun ekkán lama dóile hondilla cúndor laibo, laibo no ze? Nizor bibi zodi góror mazé cúndor ódde óile hondilla cúndor, ocúndor no, akálak cúndor ódde óile añár góror zibon hondilla cúndor óibo ya. Añí góttun aibar, báttun aibar fúañti fúañti, añár bibi zodi góror mazé dorozar mazé añálla bisóin loite aiyér de óile, thánda fanir gelas loite aiyér de óile, añár bibi hala óile goi, añár órottú thér de no de goi, añáttu bibi babar dil gom óibo né hóraf óibo? Hoó na bái. Adi ar ata goráiye bibinno alada hókumot gorí 10, 15 wa gorí gorar fore hókumot gorí bar dóile. Onor dai kemot ola morot ói bade Aliya nizor bibir uore hókumot gorí no farer, onottú ar añáttu niroc asé né? Rata kure gom óiye né hóraf óiye? En zattar mazé óiye, gadaiye dór, rata kura lamba hotá no hoói, tui beci barik hotá hoiyós. Ela girostottú ki gora foredde hoós na? En hoiyé mottor ódde girostottú ki gora foredde hoós na? Itar bafor mazé muc baijjá de uggwá beci furoinna beta asé, duña duri ibá hala ói giyói, mutamik ói giyói. Ibá zodi lamai aró di ebbari zodi fure bande dóile beci no. Hobari? Hono bec mariba na? Amar to dui ebbari zodi bodoribo na, Allah hoódde, há, abar maitto hoibo ki, amar to sabor de beçe na, ar bine bani dibo, maitto hoódde no. Foila cúruttu nai maitto hoibo ze, onora de foila cúruttu maro. Dui ebbari zodi mare dóile bodoribo na. Dui ebbari zodi mare dóile, ettar mazé tin nombor tebel, last tin nombor tebel, maiyafua gom ói zaibo goi, gom ói zaibo goi. Allattú maiyafuain dilla hondilla fet furer. Ó Cáfoddi ar maiyafuain ókkol, tottú Allah Allah fet no furedde, Allattú no tolla hondilla fet furer ekka funi sa. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Allah hoódde maiyafua zodi e tin nombor tebelot thái zodi maiyafuattún hásorot gom ói giyé dóile, e maiyafuare zulum goríballa rasta no duwais, rasta no duwais. Tui zodi rasta tuwós dóile, torottú Allah hákumul hákim asé, ibe tore ki goríbo, kiyamotor maçot no dóribo né? Allah eçé hottún adob cíkaibálla duwá uggwá maitté ór, oçé hottún gom óile abar maribálla rasta no duwais. Accá huzur, tin nombor tebelot hábailam. Toi fañs no. Ela ek zaitta dabai ek foila 200 miligram ola, yar fore 300, 350 miligram ola tebelot di ki no ze? Yar fore 500 miligram ola tebelot di gom no huzur, ela keén gora foredde? Allah hoódde tebelot uggwá bodoli de. Tebelot uggwá bodoli dito hoór. Añí bou solar femili cúndor gora, zibon cúndor gorar waz gorí de onorare. Tebelot uggwá bodoli dito hoór ki hoór Allaye? حكما من أهله وحكما من أهلها. Maiyafuar torfóttu uggwá murubbi, morotfuar torfóttu uggwá murubbi, tinnúa tebelot loi hás no dóile, tebelot lari de, zozat lari de. Murubbi hoó, maiyafuar torfóttu uggwá murubbi, morotfuar torfóttu uggwá murubbi. Duwá murubbiye zodi eslah niyot goijjé de óile, tara zibon cúndor óibar niyot goijjé de óile, Allah hoódde Kuranor mazé añí tara duní zonor zibonor mazé añí milibar, eslah óibar toufik foida gorí diyum. Ó huzur, Allah de beci bála hotá hoór, Allattú bondalla ador de, tolla bála hotá hoór, kintu añára ibáre tinnúa óibar zat bodoli sailam. Toóu noór, ela ki gora foredde? Allah hoódde tóile biyaram yián gom noóibo, operecon gorí fela. Ki goitto hoódde ze? Operecon goitto hoódde, operecon mana buijjó né ze? No buzó fárlam. Allah hoódde talak di aró sári fela, sás, talak di aró abbar no loutis, abbar no loutis. Louittó dóile tor mazé ki óibo hoibar hone? Gadáye faníre ki gorí há ze? Búl gorí há, búl gorí háiba noóibo. Zehón uggwá maiyafuare cámiye talak diyé dóile, cóitainna bóle añí matár ottu bóle muti de. Zol zoilla há bosór dilla bóle zol zolla, ó bái, uggwá muti sassa asé na, hén nodi cóitainna dekkón de bái, bazar asé de. Ela tin talaikka bouwore akkua takkua mufti ókkolor dhake de aró hoi aró. Nize akkua takkua hotá hoó, fore zai muftir bonnai gore. Gore ki no gore ze? Fona muftiye fotuwa hín diye de, muftir hono kosuri nai. Bekkún torko sóre tui misá hotá fotuwa no de, muftir maana tui zeén hoó zeén fotuwa diya. Íba honó kazi no, mufti. Tin talaikka maiyafuare ó báiyain, abar jaiz buzí aró góror mazé no aníba. Duniyar mazé ekkán ehón hotá bicí soler, yían ekká boyan gorí di. Daktor Zaker Naik hoi uggúa Indiyar mazé uggúa cenel banai aró hotá hoódde báiye. Kuran Córifor ayat uggúa loi aró ekkán mosola boyan goijjé. Onora fúinno no zani, alem báiyain onora fúinno de óit fare. حتى تنكحا زوجا غيره mazé añárar Ahánafor mosolok, añára Hánefir mosolok ala. Arkainna dó Bangladecót táiba íba. Maiyafuare muhallil diya foribó, añára Ruáingga hotá mobbot diya foribó. Asé ki nai de? Ela ibáye mosola boyan gorédde, beçai zodi tin talak di félaiyé de óile, abar noiya mohór di aró neká goillé óibo, bilkul golti mosola, golti mosola, golti mosola. Yían mutabek amol goríle imanor hótara asé. Noóile muhallil diya foribó, eggúa camittú biya gorí sariba de, abar tuñí biya gorí fariba de. Zodi akkó dakkó misá hotá hoi, fotuwa ani zodi zibon goródde óile, ó bái, duar bái golileyó gór gola. Añár bái, oromma añára hoboli golilam, duar bái golili. Bát faní kúb izzot gorí di, ki no de ze bála gorí, fet bóra fán gorí di. Címar cíngat di, cíngat hoilé buijjó né ze? Sure cíngat de no dehó ze? Engori dhebalor tolottú gat gorí aró metta guna gole de no dehó né? Ibá yó gór gola. Ar hodún maincé góror muhásiri gole ki no gole, ibá yó gór gola, ki no gór gola, gór gola ze? Gór gola né ze? Cíngat di golile gór gola, duar bái golile gór gola, muhásiri golile gór gola. Kintu cíngat di gole de tar dóri faile sorkare matá erai di ziyólot dhukai dibo, dibo né ze? Muhásiri gole de ite dóra háile te yó beizzoti óibo. Kintu ziba duar bái golibo, te izzot faibo. Córiyot mutabek órottú thiañ no loi, nizor bibi loi talak talak no di zibon gore, te óile duar bái goli dibar mesal. Tin talaikka órottú thiañ loi aró biya gorí aró zibon zabon gorí dibo óile cíngat di goli dibar mesal. Zendilla cíngat di goli dibare sorkare lof faile matá erai di ziyólot golai dibo. Allah zate pakor forista ókkole kal kiyamotor maçor maze manúic inore yó jahannamot félai dibo. Tóile añára talak diba né ze? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore Allar zate pake ze tablet zeén gorí bebohár goitto hoiyé, ze thaimor maze ziba bebohár goitto hoiyé, íba bebohár gorí aró ainore átot loi lain bái solibálla beggúnore toufik dan goró. Amin. Fariyum né ze bái? Keén hoó? Accá, céc gorí dir, ar ei wazor niyom asé 2 gónta, noiya hísabe adá gónta bec gorá giyé, 2.5 gónta óiye. وما علينا إلا البلاغ. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Añár torfóttu báiyain, honó golti faiyé de óile añí Allattú maf sair, onora yó yián mazé maf gorí diba. Honó biyadobi óile maf gorí, incállah maf gorí diba né ze? Allar hawala, Allar zate pake añára beggúnor amol radiya kobul gorí lok. Amin. Át tuli, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Robbul Alamin, Ahkamul Hakimin Allah, kul zominor malek, asmanor malek, zominor malek. Añára zedún báiyain ókkol át tuillí bekkún tore sójida gorí di, tore mani di, tore fuzi di, tor bonda ókkol. Aijja Allah, ratiya 2-3 gonta, 4 gonta foijjonto Kuran hadisor hotá fúni aró tor dorbaror mazé át tuillí, añára bekkúnore gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Añárar dada dadi, nana nani, ór fori añárar bibi bacca, ma boinain, añárar musolmanor maiyafuain, morotfuain, ulamaye keram, huffaze keram, daktor ar mastoror bekkúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añára bekkúnore coriyot mutabek solibálla toufik de Allah. Ó Allah, añárare asmani bala, zomini balattún mahfuz forma Allah. Ó Allah, tui Allah, añára beci guná gorí félaiyi de, dekór Allah, añárar gunár uzu no sai aró. Ó Allah, añára tor ahéri cóigga, nobir cóigga ummotor unnoti. Ó Allah, añára ahéri zamanar mazé ai foijjí goi. Ó Allah, añárare tui Húdaye gunáttun basibálla toufik diyo Allah. Ó Allah, añárar bútore bout báiyain hamani loi kulai no farer. E báiyain ókkolor rizikor mazé borakot gorí de Allah. Ó Allah, bout maiyafuain aijja waz fúinne de, er bútore biyar himmat aibó Allah, tarar biyar amore cefa gorí de Allah. Ó Allah, añárar góror cúndor maiyafuain ókkol Allah, markete rasta rasta ói giyé goi. Ítarare fordar bútore golibálla toufik de Allah. Añí gunagare waz goijjí de Allah, golti óile maf gorí di. Ó Allah, sóiyi din mutabek tui Húdaye añár ma boinaindóre amol goríbálla toufik de Allah. Ar Cáfordiyar ma boinain ókkolor dháke Allah, añí musafir boni Bormattú ailam. Ó Allah, añár hotágunore tarare kimoti buzí amol goríbálla toufik de Allah. Ó Allah, Cáfordiyar ze báiyain ókkol mojlisot ai, gunagaror mojlisot házir óiye, ítara bekkúnor Allah mokasede hasanare furon gorí de Allah. Allah, bout báiyain mojlisot asé de, ere biyar himmat aibó Allah. Biyar amore cefa gorí de Allah. Alem báiyain ókkol asé, alem báiyain ókkolor hamani mazé borkot de Allah. Zen abe za torki gorí de Allah. Ó Allah, Bangladec yiánor mazé Islamore bulu bala gorí de. Arkanor mazé Islamore bulu bala gorí de, Islam dormo ani ani zargói Allah. Ó Allah, Islam dormo ani ani zargói. Yiánor mazé Arkanor dóilla Bangladecor mazé Islamore baki raikkó Allah. Aijja musolman dec buli hoiyó Allah, ontoto eçe sahara loi fari. Ó Allah, Islam dormo zargói de óile sahara uçe loiyum Allah. E dec yiánor mazé Islamore baki raikkó Allah. E decor hákimore rahamdil banai de, Arkanor hákimore rahamdil banai de. Ó Allah, añára musolmanor hókor mazé, ó Allah, ettefak ettehad banai de Allah. Ó Allah, e mojlisor mazé tui cór modde dariola asé Allah. Pura masum báiyain ókkol asé, masum ma báiyain ókkol asé. Ítarattú faile añárar gunáre maf gorí de Allah, añárar duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añár bái sáhebe dawot Allah, ei gunagarore Bormattú ani, Arkanottú ani, hosto bisto gorí, bout foicá hosto gorí waz mahfil kaim goijjé Allah. Bosór bosór ekkán ekkán waz mahfil kaim goré de, tor uggwá nekkar bonda. Ibar ducmonore dusto banai de, dustore rabar banai de. Ibar hamanir mazé torki de Allah. Ibar ma baf, ma zodi asé de óile añáre lamba gorí de, buzí ainore mare taat goríballa toufik de Allah. Zodi entekal óiye de óile Allah, koborore nuror batti di bor gorí de Allah. Ó Allah, ibare more foijjonto fottí bosór ekkán ekkán waz mahfil goríballa toufik diyo Allah. Ó Allah, tottú ar ki maiggum, tor nobi zedún balai maigge balai sual gorir. Tor nobi zettún furai maiggi, furai ettún fana magir Allah. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل: ادعوني أستجب لكم، فدعناك فاستجب منا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه برحمتك يا أرحم الراحمين.